Ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmnak si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an il cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein rak don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. I nin chun hi June thla niruk kum 2023 si. Tu caan tiang kan phak khomi Pathian thawng si. Pathian sin lawmhnak bia kan chim hmasa. I nin chun cu kan theih cio bantukin atu i dan chiar te tlangau pa kan chim cuahmah mi thindomh lengmang in thawngpang kan ngeihmi cu tuzing khua hong de cun kan hika kan nih cun zing case kan van kau i i khan kan pasal ṭha hna minung pahnih pathum nih khan khan nunnak an rak kan liam tak kan bochan taktak mi kan bawino hna kan pasal ṭha hna kan kan nunnak a liam ti kan theih tikah khan zeiti awk ṭha lo kan ngaihchia kan lung a fak ti hmanh hi kan chim ngam tuk ti lo ruang cu kan ralkap hna nih an herh ning tluk in zeihmanh hi kan bawm kho hna lo i mipi nih hin i hi bantukin nunnak an liam tikah hin a ruang taktak a zawn a sining tak kan va thei lo nak hin mipi lei kap in i phuhrunnak zong hi um mipi lei kap santlaih lonak zong hi um ko lai timi ruahmi khi a bu um i taktak cu kan thei lo i Ka hin chikkhat te hi te hi ka van langhter ta lai i hi kan ralkap hna, kan sianglo tuk hna, kan ui tuk hna, upatnak sang bik kan pek hna. Zei zeitin mipi nih hin zeiti hlei in van dirkamh awk zong khi kan thei thei hna lo i kan kan a sang bikmi kan i bawmhchanh khawhnak kan i kan hrawm khawhmi cu biatak te mipi nih thazaang kan chuah i hi kan ralkap hna nih atu i an thih hnawhchan a simi kan dothlennak tei khawhnak hnga ding i anmah an nunnak nih a zawh ti lomi an thihtak cangmi lohma a dongh tiang von pehzulh i teinak in hihi an phu van hlam dingmi hi hi an in an duh cemmi an an holh in chim manh hman hna hlah selaw an nunnak in an chim tami an biacahmi cu a si ko i cucaah a ngaihchiami paohpaoh a lungfakmi paohpaoh nih hin hi teinak ding ca hin thazaang kan chuah zaanghlei kan van cawi cio khi a hau i kan mitthli kan mitthli luang sawhsawh hlah seh, kan ngaihchia sawhsawh hlah seh, kan lungfak sawhsawh hlah seh, hi vialte hi a takah kan canter lai i vaurawng zun thil kan timi cu hi dothlennak ruang i zun kan tuarmi vialte, fahnak, ngaihchiatnak, lungkuainak vialte hi hi vialte hi alak a si lai lo. Teinak hriamnam thilri ah kan canter lai. Cun kan dothlennak an phu kan hlam hna lai, teinak in kan cham hna lai timi hi kan tlangtar hram thok tein kan rak au chih lengmang mi zong kha a si i cucaah hika kan ralkap hna zong nih hika an rak chim tawnmi kha ṭha tein biatak tein tei hacang rial buin bia kan cah hna hi a dongh tiang kan van pehzulh hrimhrim lai tiah bia kan cah hna e ti kha an i thlahnak si, pasal ṭha hna an i thlahnak kha si. Tuzan zong hika nin chun thawng le pang vialte cung in tuzan hi tin kan van ṭhu ko rih lai i tu ah herh bikmi hi vankham operation kan ti khi ka hrawnghrang timit lungkhar tita hrawnghrang vialte kha hi vankham operation nih hin ei huap chih ni dihmi kha si i hi pi hi tlang hong liam kho hrimhrim hna la seh hika hrawnghrang a si khawh chung in kan ralkap hna hi thazaang pe hna usih law an herhmi zenkuan ti bantuk kha biatak tein rak chan kho hna usih law hika zawn ah khin kipin hong kai kho ti hna seh ti kha hi vankham operation nih kan au cuahmah mi kha a si i cucaah tuzan zong hi tlang kan au pah hin chuavak kut van samh thluahmah ding khan kan in sawm kan in cah hna i a bikin a ngaihchia taktakmi a lung a fak taktakmi kha paohpaoh nih khan zoh i zoh sawh lo khan kut samh cio ding khan kan in sawm hna i cun tuzan ah ka hin Salai Tial Bawi Ling zong nih kan telpi ani hi hika hin hi thiamnak tu technology lei in kan dothlennak ah hin phundang in a kan that hi rian amah zawn te khin rian herh ngaingai mi kan dothlennak herh ngaingai thil tuahmi te a nei i ani hi hika cawnnak he thiamnak he atu kan dothlennak ah hin atu khuapau dothlennak vaurawng dothlennak hmanh si lo mah kha hlanpi khan ani cu hi kan dothlennak ah hin chung taktak a lut in rak tel peng mi khi si i tuzan zong ah atu bantukin a rak kan telpi khawh caah hin amah cung lawmhnak bia kan chim i kha bantuk kongkau zong kha chim awk ṭhami vialte kha a kan chimh te lai i cuticun kan caan kan hmang hna lai. Kan vaurawng page page thar page thar a si i atu ah follow zong kha tlamtling an nei lo, star hmanh kan i pe kho rih lo tu hi le follower zeimawzat neih a hau. Cucun hi share zong kan i tuah piak a hau, like zong kan i pek a hau. Kha vialte kha a tung le a tlang a tuang kan si hna. A tung a tlang a tuang um lo khan cun inn pi ai sa kho lo, inn ah kan um awk ṭha lo. Cucaah cun hi vaurawng hi atu te atu lio te hi cu hi zaangfak ngai khin a um lio khi si ko rih. Cucaah cun a zohtu paohpaoh nih khan follow rak kan tuah piak u, follow nan tuah khawh khan share rak kan tuah piak u. Cucun Like pek tu kha cu nanmah nawl si, nan hei like le like lo kha cu mu kha cu nanmah nawl si. Le follow tuah le share tuah kha a herh hrimhrim mi kha si. A ruang cu minung tampi nih Vaurawng hi an van kawl le an khon an hmu kho ti lo. Le an kawl le an hmu kho ti lo. Cucaah cun follow tuahmi nih khan cun kan van thlah bak khan direct in nan sinah khan a va phan colh i khakha atu lio kan dothlennak ah hi kan i chimmi vialte hi a mikip nih an rak theih cio khi a haumi a si caah khan an thak theih khawh cio nak hnga dingah khan share tuah piak le follow tuah piak khan rak kan bawm ve ti zong kha van chim ka van duh i Mawi nangmah kut ah caan ka van chanh cang. Bawi ka lawm. Tuzaan zong Bawipa nih caan ṭha kan pek i hika Vaurawng team le Salai Ṭial Bawi Ling hika hmunhma kan rak ṭhu i tuzaan ah a rak kan zohtu, a rak kan lengtu miphun a dawi i Vaurawng team he hmunkhat ah miphun dothlennak a tuahṭitu mipi nan dihlak upatnak kan pek kan in pek hna i nan cungah kan i lawm. Atu bantuk caan ṭha caan sunglawi kan hmuhmi hi kan miphun dothlennak caah thazaang chuah kho dingin Bawipa nih a kan zaangfai damnak a kan pekmi caan kan hmuhmi a si ti kha hohmanh nih philh lo tein tuzaan ah kan au cuahmahmi vankham operation kan timi hi tulio kan miphun dirhmun ah a biapi taktakmi operation a si i mitthli he thi he a luang cuahmah i cuticun kan ralkap vialte hna zong atu caan zongah cuticun miphun le ram khamh kho dingin an thiamnak an neihchun dihlak an ṭhawnnak vialte an i pe chan i hetchet tiah atu lio zongah hetchet tiah ral he an i do cuahmah an i kah cuahmah lio pi a si. Kan thi kan lo cuahmah sihmanhsehlaw thi le lo thih le lo ding kha an hngalh cia. Ral kan doh tikah kan thi kho ti an theih ko bu ah kan miphun le kan ram nih luatnak zalennak kan hmuh khawh nakhnga ding caah theihcia in nunnak a thap ngammi hna kan ralkap a kalmi hna upatnak kan pek hna i cuticun kan ral dohnak ah hin harsatnak a phunphun kan ton cuahmah i hliam tuar i kutke tlamtling ti lomi chambau mi tampi kan um. Cun inn le lo nei ti lomi puan zanvurh puan ei le din zong khim te um ti lomi a nei ti lomi ngakchia tete tar tete zong bulum tein zan zongah zanvurh puan hmanh a nei ti lomi chantling hmanh a nei ti lomi mi tampi an um i cu vialte hna cu ramleng i a ummi mipi hna nih zeitik hmanh ah philh lo tein an caah a ṭha bik in kan tuah khawhmi thil ṭha tuah dingah zeitik caan poah ramleng mipi kha kan biapi zungzal ti kha van chim ta ka van duh i vankham operation caah kut a samh rih lomi nih kut samh dingin timhtuahnak rak nei u. Siahcun biakku kan van sawm lai i kan khuallian donnak mipi vialte kan in don hna ti langhternak kan tuah tawnmi biakku nangmah caan. Hello, Pu Moi kai lawm. Atu i ka rak sak dingmi hi nan thawng kan theih ni kha cu ti sele a phuahtu hi Pu Lian Hei Ling si. Chinram le Chin miphun nan dawt ruangah leng le vanṭha lu zeizah maw liam cang hna e. Miphun le ram caah kan thisen le nunnak liam ko hmanhseh a poi lo e nan ti. Nan saduhthah lungthli tu cu zingnu nih tlinter hram seh. Nan thawng kan theih ni kha cu e vawlei kil li ah Chinmi kan chun a mui ei chung pil lo ṭuan zan tlung kho lo e. puak mitthli rial ti bang zule Zeihen kan ton tiin zingnu sin thlaza kan cam. Pathian thluachuah pekmi kan Chin ram cu miphun dang sin liam lai nan sian lo caah CNA CDF pasal nusal ṭha nih nunnak thap hna kan ram luatnak dingah an nung Pathian kan bawm hram law kan ram nih luatnak hmu seh. Nan thawng kan theih ni kha cu e vawlei kil ah Chinmi kan chun a mui ei chung pil lo ṭuan sang tung kho lo e thinlung a kuai mitthli rial ti bang zule Zeihen kan ton tiin zingnu sin khaza kan cam. Ṭhangthar semmawng te chin fapar caah nunnak pek in tupi le hmawng tang ah sahliam tuar bang hram tawn hna maw val ṭha rual cu dongtu ngei lo nan tuar a fah zia cu nan tuanbia vialte hi capar ah cawng te hna lai. Nan thawng kan theihmi kha cu e vawlei kil li ah Chinmi kan chun a mui ei chung pil lo ṭuan sang tlung kho lo e thinlung a kuai mitthli rial ti bang zule Zeihen kan ton tiin zingnu sin thlaza kan cam. Nan thawng kan theih ni kha cu e vawlei kil li ah Chinmi kan chun a mui ei chung pil lo ṭuan sang tlung kho lo e thinlung a kuai mitthli rial ti bang zule Zeihen kan ton tiin zingnu sin thlaza kan cam. Kan saduhthah lungthli tung cu zingnu nih tlinter hram seh. Kai lawm. Biak kan i lawm. Um. Si, tuzaan ah hla kan van ngeihmi nih kan thinlung ah a thar in ram le miphun caah nunnak a pemi hna, a liammi hna a kan hngalhter i zeitik caan poah ah hin miphun le ram caah nunnak a pemi hna, a thap cuahmahmi hna hi zeitik hmanh ah kan khurkhuaruahnak le kan thinlung dihlak kan thi nih a philh kho hrim ti hna lo i tu bantukin hi bantuk hla tete kan ngaih tikah ho cio paoh hi thinlung hi a ṭap cio. Sihmanhsehlaw ni nikhat ah hi lenglang kan mitthli tlak caan, kan thinlung in kan ṭah caan ni nikhat ah kan pum dihlak in a ngam te a dam te lai. Kan i lawmhnak ni nikhat cu caan kan phan ve te lai. Bawipa nih caan ṭha kan pek lai. A zei si hmanh si le cu lunglawmhnak kan phak khawhnak hnga ding caah kanmah le si khawh tawk cio in i zuam cuahmah tu cu kan herh i hetchet tiah cawl cuahmah ko hna usih. Asinain kan zohtu mipi tuzan ah Salai Ṭial Bawi Ling hi a thei hngal cia zong nan um lai i a thei hngal rih lomi zong mi tampi nan um lai. A no lio tein ram le miphun caah hetchet tiah a cawlcangmi a khuaruahnak a hmang i a herh ningin rianṭuannak tampi a neimi a si. Hika Anih hi a phunphun in thiamnak, fimthiam cawnnak a neimi pa a si. Kan miphun lakah hin bochan awk tlak taktak pakhat kan rak ngeih vemi a si. Hi tuzaan ah hin kan sinah a rak ṭhu lai i amah hi a phunphun a thiam kan ti kha i a neih hnuah biahalnak tete zong kan hon nei lai i Tuzaan ah a voikhatnak ah mipi hna nan sinah chim a duhmi zalong tein amah nih a siaherhmi chimnak caan kan van pek lai. Cu biangeih pa ahcun vankham operation caah kut rak samh ding kha ahohmanh philh lo tein bia rak ngai pah u ti kha ka van in thanh ta hna i atu cu Salai Ṭial Bawi Ling biachim dingin caan kan van pek cang. Hello, Pu Mawite. Ka lawm tuk caan ṭha caan rem na ka pek i lengah kan i tong ṭhan hna i a hmasa bik ah hi bantuk caan ṭha caan rem a kan petu Pathian a min ka thangṭhat i a pahnihnak ah cun kan miphun le kan ram ca dothlennak ah zan fatin te kum hnih leng chung dinh lo in nazin tuak ahcun kum hnih leng si nazi 1800 hrawng hin an hmang rua ka ti. Mah i caan pek bak in tiah zanfa nan aunak cungah hin upat lo awk nan ṭhim za tein upatnak i mah pumpak siseh kan pek hna thli tein hnulei theih lo tein kan thangṭhat lengmang hna ti zong hi chim ka duh. I keimah le keimah hi minung cu khi introduce i tuah ta lo ah hin cun khi zeidah kan tuah duh hnawh chan si timi hi langh khawh lai lo caah introduce tlawmte ka tuah ta lai i atu ka umnak hi Maryland ah hin ka um i kei hi hlan ah hin hmanthlami ka si. A liamciami 2015 lio ah hin Naypyidaw peace talk lio ah hin Pu Zing Cung te nih khan fak deuh in a rak kan sawm i mah kan sawm lio ah hin cun kanmah kan thih sual si cun CNA CNF kan dothlennak hi a lo lai e kana aw a rak kan ti. Mah lio ah hin foreign journalist in siang ka rak dih ka te si khi hmanthlak ah biatak ten ka rak i zuam lio si American kip ah hin sinan keimah caan pek lo mah kha hman ro documentary kha kan va i thla kum hnih hrawng kan rau i mah kan i thlak lio i ka chimhmi hna cu Victoria Camp i atu ahcun mah lio i an biakinn ah hin ka kal lai tiah bia kan chimter i mah ka timi hna cu ni nikhat i kan ram i do ah kan thlan sual si ahcun ka rak ra te lai. Camera lawng si loin hriamnam he ka ra te lai ka ti. I minung hi kan i timhmi thil pakhat kan i timh cang ah hin cun kan i sehchih ahcun mi nih hin an lungchung zong in a kan zohchuk kho men ko. Kan i timhmi tlau lo tein kan ta i kanmah le Pathian nih kan i theih cun thil hi timhmi hi rak kal kho ko. A bikin American ummi pawl mu. Mah kha si atu cu a caan phan cang ral cu kan tu tak cang i ni kum kha COVID dih cang ka ti khan kal ka ti mi visa zong ka lak cang. Ruang tampi ruangah ka kal kho lo. E thawngpang ka vun theih tikah hin ka celh tawn lo i tutan hi ka va kal. I mei thla kha kum thla khat chung ka va umpi hna si i foinak cun. I mah kan lak te nawl kan duhmi hna cu ka ihpi mi le ka eipi mi ka nau le bak nih pathum bak nih vikhat thi a kan thihpi tikah hin ka celh lo i emotion hna tam tuk i ka biachim hna khi ka vun chim khawh lo sual si ahcun a ngaih zia le ruah zia ka thiam mu i ka lungthin i tu hi a zawt lio te si. Ni fatin ni zan ah khan Singapore in ca rak kan kuat i kan ṭapa nih a kan thih tak khoi a kan ti. Tu zing ah New York in hi ka naupa nih a kan thih tak ti ni fatin thimi cazin hi an hmanthlak he rak kan kuat lengmang a celh celh awk ṭha lo. Cucu keimah he ding ei mi ah hin pathum bak nih hin a kan thih tak lawng si loin kan nau le zophei le kan nau le a ka theimi pawl nih hin khi kan arfi pawl nih kan liam tak hin a celh lam ka celh lo. Ka biachim tik zong ah hin a vun pin deuh sual si ahcun khi a ruah ziar ka thiam mu ti ka hmasa bik ah kan nawl hna i i mah kum riat a rauh hnu i ka kiar kha si i a bikin lungkhar ah ka va kal. Lungkhar hi khuazei dah si ti ahcun Timit tlang cung khi ral kan tuknak hi the last bangka si. Mah Lungkhara tlang hi zei he dah a lo ti ahcun khi tlangthluanpi khi si tikah hin Thantlang lei peng vialte le CNA lei khi kemp lei vialte cun Lautu peng vialte i a bikin ralhruang tha biknak an khamnak si. Hi ka hin chim ka duhmi cu hote nih dah an kham mah lungkhar hi ti hi zoh ahcun a tam bik i a kharmi hi ti an um ti ah hin CNA zong an um pah Zophei le kan unau zong um a bik in a kharmi cu before C5 kan nau le an si Hakha an si. Hi hika hin question pakhat ngaingai cu zei ruang ah dah Hakha nih lungkhar hi an khar timi hi mi cheu zong nih hin atu kan zapi mah kong hin an theih pah dih ko lai nain a ruang cu Hakha pawl nih hin khar lo khawh si ko. Sinain annih cu Kalaymyo lei in a rak rami siseh, kan kalay in a ra deuhmi hi biatak in an kham ding hi ral i tuk ning a kal ning ahcun si. Sinain Hakha pawl kan naule nih an timi cu kannih Hakha cu Hakha ca lawng kan si lo. Falam ca siseh, Thantlang ca seh, Laimi ca seh, Laimi pumpi ca kan si an ti. A liam ciami kum zakhat i Carson siangbawipa a lu aa phumnak si tikah kan lungthin put zong hi khuapi lungthin le dawtnak Khrihfa dawtnak lungthin hin mah hi kan hmu hna seh mah ruang ahcun kan nunnak pek bakin matin kan khar i an ti an commander pawl nih a kan chimhmi si. I kan nau le pawl hi a caan caan ah ngaihchia ngai simi cu vawlei cungah atu ahcun tam tuk kan thi cang i ka ti ko lai. American ummi sporting group hna sinah seh, Europe siseh, Australia ummi hna sporting pawl kan i ralring ngaingai haumi cu kanmah nih tangka kan in chuahpiak hna i kanmah nawl kan ngai lai timi kha kan chimmi kha kan palh bak. Nunnak thisen hi phaisa in khuman kan pekmi kha kan i ralring ngaingai hau. I kan nau le pawl ka ti tikah atu i CDF hi hote dah an si ti hna selaw mah khan a fiang lai. CDF le CNA cungah hin buainak thawhmi hi tampi ka theih hna. Mah kha tikah khan CNF CNA camp ah kal hlah te hna an timi khi ka rak theih i mah kong te fiannak te chim duh ahcun CNA cu zeidah an si ti ahcun CNA cu 1988 i khi sianginn uprising a rak thokmi an si. Lai ralkap professional army Laimi nih kan i neihmi an si. A zungzal kan ram i democracy a chuah tik zong ah hin Chinland Defense Force ah kal te ding kan hruai biktu institution neimi army an si. E mah kha kan fiang ko lai e. CDF hi zeidah an si? CDF cu Min Aung Hlaing nih ana ting ruangah celh lo bakin hriamnam nih tlaih an celh ti lo. Mah lio hin a rak kan chawnh tawn i Hakha ka nau le pawl cu e sin inn an rak kingh cang hna i tlaih ding khan an tli kho cang. Mah pawl i a kalmi si. Kawl holh in cun ya ya len na suai kai mi ro to hlan nin ti mu. Mah khi an si. Mah chungah hote dah an i tal ti cun cathiam PhD in master in pastor in khi tangruk tang sarih mu Covid a rak si tikah siang an khar tikah khan tangruk hrawng khan siang an kai tikah kum 15 kum 16 a bik in kum 18 in kum 20 karlak tete khan si. I mah kan nau le pawl kha hriamnam an tlaih tikah kanmah sporting group nih he chat tin mah ka nan tuk lai mah cun nan tuah lai timi comment kan rak pek mi nih khin an nunnak tampi a liamter zong hi philh lo ding si. I kan i chungah khi saupi kan va um ṭi kan va it ṭi lo nan mah i zarhkhat chung before C5 i ka nau le pawl sinah ka um lio ah hin ka ti mi hna cu ka nau le hna ral kan tuk tikah pahnih te hi ka cah lengmang hna. Pakhatnak i ka cahmi cu nan nunnak hi safety first, security first, nan nunnak hi nan i zuah lengmang hna lai. Zei ruangah ti cun nan no tuk rih i hmailei ah ram ser dingah nannih cu caan tampi kan ram hruaitu ding nan si timi pakhatnak cu ka chimh hna. Pahnihnak ka chimhmi hna cu Timit le Hakha kan lak ruangah hin Kawlram hi aa thleng kho lo. A bikin Kawl ral kan tukmi si, Hakha ral kan tukmi si lo, Thantlang ral kan tukmi, Thantlang ummi ralhrang kan tu hna lo. Kachin siseh, Karen siseh, Shan siseh, balance tein kan tuk hnu hna lawng ah hin Laitlang hi kan lak te ding si ve a kal ding ahcun. Zei ruangah ti cun atu ni hin chun ah zoh u. Zeitluk in dah kan ngaihchiat kan khualipi pakhat a simi Thantlang ah kan lakpiak tikah mah i harnak kan tonmi hi mah lio ah hin kan nu le kan pa hna hi COVID in an zaw. Hi Mizoram ah siseh khuate kip ah sinpi lo ngai in an um tikah a donghnak cun COVID zawt lawng si lo lungrawh in a thimi tampi an um e ka ti ka chimh hna. Mah tikah ral kan tuk tik zong ah hin ralrin deuh le khi fimkan deuh in ral tuk zong hi hau lai. Nan no tuk tikah hriamnam kip nan i tlaih i mati ral nan tuk zong ah hin nan nunnak i veng u ti kha ka cah lengmang mi hna si. I ka rak kir kan ti lai cu ni 27 kha Delhi ka phanh lio si hotel ah cun ni 27 ni 28 zan ah khan ca a rak kan kuat. E zei herh ma ka ti connection kha pit cang i ka u atu hi helicopter le vanlawng siseh miakpi seh a kan ṭhum ti a kan kulh tuk i zeiti ti awk kan thei lo a kan ti zanlei a ca a kan kuat. A zanlei si zan pahnih ah kan nau le arfi 11 nih a kan thih ta kan ti. Hotel ah ka si fawn keimah lawng ka si ka si vang kho zeidah ka um lai ka ti ka celh bak lo. Mah khi si khi khi khua tampi a ka ruahter. E keimah zong kir ṭhan bak khi ka lung chuak. Ka kir ṭhan bak lai ka ti pasal i kan ti ka visa kha ni 30 ah dih ding kha si ka chairman nih a zei kan ti hnga va len ko law si khawh cun na rak ra ṭhan te lai ti ti duhnak cu tawinak in ti lungkhar kong kha kan nau le kong kha si zei ruang ah dah rungkhar hi kan kham timi kha vun chim ṭhan ka duhmi cu lungkhar hi zeitluk in dah raltuknak pakhat le atu nihin chun kan sining ah herh timi te geography background le Kawlram i Kawl pawl an strategy analysis te hi vun i zoh ta hna usih law Laitlang cu Pathian nih a kan pekmi ram si tikah farkung le thingkung le kan minmei le kan cangvut le atu ahcun khi fikfa vialte khi kan lei an ṭan lio si. Kan lei an ṭan ka ti tikah June thla May thla ni 31 tiang hi ruah a sur lo. I mah June thla ni khat bak khan ruah a sur. Khakha si Kawl nih an thinphang tukmi cu zok zok te hin khi atu i Thantlang i lungkhar cunglei siseh lak zokzok i atu i Rungtlang i an bunhmi an hriamnam le ti khuathar an ṭhial cang i mah an hriamnam pi khi an miakpi khi ti mah mah khi 122 millimeter an sehpi khi an duh miakpi khi mah ka tlang cung ah khin toh an timh. To i fur hlan ah mah kha to bak i Thantlang peng vialte kha control khawh le pakhatnak pahnihnak ah Victoria camp kha si pathumnak ah Lautu lei vialte kha control kha an i timhmi kha si i fur hlan ah khatik khan he chat a kan nammi kha fiang tein a lang kho i a pahnihnak ah military convoys kan timi atu i Chuncung le an rak kaimi vialte kha si an thi dih kan hlohpiak dih hna seh vialte kha le zokhawlei rak kaimi hna siseh anmah lei i an rinhchan bikmi ṭatmah khunkhun timi hna vialte kha an vaivuan dih. Kawlram an tonbia ral tukmi tonbia an moral tlak bikmi le khi khi Kawl holh in cun an tikha tla dih an value vialte tlak dihmi tikah mah kha uplift nak ah anmah le anmah kha tha i peknak khan mati khan lak a timhmi kha si. I keimah ka um lio si May thla ni 20 kha si. May thla ni 20 ni ah zeidah um ti cun Rungtlang ah helicopter rak tlung. Helicopter rak tlung i mah a rak tun lai te hin internet hi nili a pit cun ni nili zan thum a pit ti duhnak cu kan nau le nih hin an theih tuk. Ka u aw mati a rat ahcun cun ceilak a kan nam cang lai mati hin a kan tuah tawn e an ti. I lungkhar hrawng i ral an i tuknak kha cun nan theih dih ding si tampi a liam cia ni tuknak pawl kha te ka chim ti lai lo a dang zang zong nih an tuk tikah an policy te Kawl policy te tu kha ka langhtermi te tu kha si. I mah vial cun siri selaw a dang zong kan vun peh chap te lai i Pu te ka lawm. Kan kua pah ta i kan i lawm taktak kha Salai Ṭial Bawi Ling i Salai Ṭial Bawi Ling hi si bia tampi a kan ruah lai tuzaan kan van i fiang cuahmah lai i tu kan ti bantukin pasal taktak a si, patling taktak a si. I a umnak US ram in kan ram ah a va tlung i hechet tiah ralhrang hmun ah a va um kal i a herhmi training a phunphun training phunphun a va petu hna pakhat a si. Kan bochan taktakmi a si. A hnu deuh ah chim awk a ṭhami vial zong kan van hal ṭhan te lai i chim awk a ṭha lomi cu kan hal lai lo zeicahtiah cun thuhnawhmi thil tampi i thuhnawk lo deuhmi pawl hi hika hmunhma i kan chimmi si caah hin thuhnawk lomi tu kha cu kan van i hal te lai i kan bialehnak te zongah kan van hal ṭhan te lai. Asiahcun tuzaan ah rak kan zohtu mipi hna Lungkhar le Vankham timi min operation kong ah khan kan thinlung a van buai lo nak hnga ding caah van fenh ta ka duh. Operation min tete hi kanmah Vaurawng nih a rem bik lai tiah kan van bunh lengmang chommi an si tawn tikah a zawn ka kan khiah lo zong kan khen khawh lomi tete zong a um tawn. Hmunhma zeicahtiah cun emergency lengmang in thil kan a kalmi a si caah khan le cucaah cun tutan ah vankham operation kan hon ti tikah hin ti area timit kan hnu lei ah khan timit operation ti kha min bunh in khan kan rak au cang tikah khan khi ka hrawnghrang kha a zei si hmanh si le khi hrawngpi khi an i kahnak hmunhma pi a si lai caah khan khi ka van khampi tlang in khin khi pin hrimhrim khi cu lan hrimhrim hna hlah seh ti kha kan saduhthah kan hon em deuhmi kan hon i timh deuhmi cu si. Le cu caah cun hi ralhrang pawl kha a lanh hrim lan kho hna hlah seh hi zawn hin cun kan kham bak hna lai tinak cah kan van kham min tu kha kan hmanmi si i operation taktak le an i kahdohnak pi cu atu i lungkhar hrawnghrang kha timit thluanpi lungkhar hrawnghrang kha a si ko. Atu i tlang kan aumi zong kha van kham ahcun an i kap lo cu i atu i aa kapmi vialte kan ralkap hna caah khan kut nan rak samhmi kha a herh ning in phawtzamhnak kha kan van tuah dingmi lawngte kha a si i a herh ning kuat ding lawngte kha a si. Le hi ti bantuk vaurawng nih operation ca tlang kan au tikah i theihthiam lonak te zong kha a um tawn. I zeicah kan ti si ahcun timit operation ca tlang kan rak au i i a bikin CNA in ṭasin kan ti ko lai cu a tlangpi in a kan hruaitu kha CNA kan ralkap an si caah khan anmah sinin kha timit operation ca i phaisa kan hmuhmi tete mipi nan rak thawhmi kha anmah nih zen le kuan zong seh ei le din zong seh a herh ning in hriamnam a herh ning i zalh ding in khan a biapi deuhmi kha khati khan CNA ah khan kuat a si. I zeicahtiah cun hriamnam te hna kha a herh, zenkuan hna kha cah ṭhan a hau khati bantuk a si tikah le riahcaw ca kha titanh tein kuat a si i riahcaw ca tete kha cu an rak i hrawm ko hna kha kan ralkap hna nih. Cucun a neh hnu ah riahcaw ca tete kha cu Hakha CDF ah thong nga, thong hra ti bantuk, Zophei ah thong nga ti bantuk, Thantlang ah thong nga ti bantuk tete in riahcaw le caangmeh ca tete kha cu a dang te khan kuat i khaka raldohnak i aa telmi paoh kha phawtzamh ṭhiamṭhiam kha an si ko. Le cu caah cun hi bantuk te operation kan au tikah hin kan nih nih kan ting lo, kan nih nih kan ting lo, kan nih nih kan ting lo ti ah khan si loin a herhnak hmunhma le a herh deuhnak ding dirhmun le a biapimi thil tu ah khan a si khawh chungin hman khawh le phawtzamh kha kan i zuam i a bikin tutan ah tlang kan aumi zong hi a bikin caangmeh le riahcaw zong a kal ko lai, zen le kuan ca zong a kal ko lai, atu zong a si khawh chungin zen le kuan zong kan cah cuahmah ko. Zeicahtiah cun zen le kuan hi dong cat lo tein kan ralkap nih nei hna seh, kahnak nei hna seh ti kha kan i timh kan saduhthahmi si. A lakah riahcaw ca tete zong ah a herh ning in emergency zong in a kal kho ko, a kal ko lai. Cucun hi bantuk i operation a hon si tikah Hakha CDF nih amah Hakha CDF ca khan operation ca khan bantuk te kha tlang a rak au mi zong kha um kho. Cun Thantlang CDF zong nih khan a rak au ve kho men. Cun Zophei CDF zong nih khan kha bantuk tete kha an rak au ve kho men. Anmah le hmunhma tete ma le anmah le herh ning tein khan operation min bunh in khan tlang rak au i riahcaw tete kha mipi nih khuaruat mi nih kut nan rak samhmi tete kha anmah sin tete ah a rak lutmi tete zong kha a um ve ṭhiamṭhiam. Le kha bantuk tete kha cu anmah sinah direct a va lutmi kha si ko. Asinain vaurawng i a rak lutmi tete kut nan rak samhmi tu hi cu a ṭha bik, aa dawh bik in phawt le zamh le a herh deuhnak hmunhma ah tahchunhnak ah CNA cu ahohmanh nih hi operation ca khan au piaktu an nei ti lo. Hi operation ca khan annih kha hmuhmi zong kha an rak nei ve ti lo le kan tu kan ti bantuk in khan upa vo deuh zong kha kan hei phawt caan hna kha a um ve taktak. Zeicah a herh ve cu mu, a herhmi cu a herh ning in tuah hau cu le kha bantuk te kha kan mipi nih nan rak theihthiam a hau i atu lio kan dirhmun hi Kawl ralhrang dohnak an doh kanmah le kanmah dohnak ah mi cheukhat kan buai deuh hi phaisa hna thoh tlung lo i midang rianṭuannak a doh ah doh he kan vah hna i mu hihi tha tein rak i tuak cio hmanh law nanmah te khi puan bu i khu ulaw tuak ulaw nan nih chuak lai zei hi ka tuahmi nih chuak ka si nan ti ko lai a biapi lo tuk cu kan ral dohnak ca zeitindah kan tei lai tiah kan au cuahmah le kan ṭan cuahmah lio ah ramleng ummi nih kan tuah dingmi cu phaisa thawh ka si ko na duhnak hmunhma tho ko tho lo balte um hlah na duhnak hmunhma pe Hakha CDF phaisa an herh tuk Thantlang CDF an herh tuk Zophei CDF an herh tuk CNF CDF an herh tuk an herh dih cikcek raldohnak a herh lo min um lo na duhnak khan rak pe i pe lo balte cun um hrim hrim hlah mi nih an pek ruang tu ah khan a pe lo mi pawl tu kha buai lo te khan rak um u ti tu kha hika han zaangfah kan i nawl ta duhmi hna si. Asi ahcun update kan van tuah lai tuzaan hi update a ṭha lai tiah ka zumh i keimah zong hi Norway lei update special ka nei. Pu Thawng ah ka van auh hmasa ka van sawm hmasa lai. Hello, seh, mai, him update ka van tuah chol ko lai. Uh, Roland Roland Siang, Phai Phai, 50, Tuang Zan Hin, 100, tu bak a van lutmi Pu Sui Bik Thang family tho zungzal mi si ni hi dollar 200 Zanmang 110 Bawi Bawi Nun Cung 50 Victor Lian Min in rak lut i Pu Ṭhio Luai Hakha ka hlun dollar 1000 si mah vial hi tu tiang ka sem lut mi si zeikhom si ah tlawmpal te van chap tak van duh mi cu kut bengh nak ding van tuah nak ding ca khan ngaihchiat lak zong ah vei ah atu bantukin lungfahnak a van langhter mi hna hi kan ral kan tei khawh nak hnga ding caah chawva tampi a van chuah mi hna caah khan kan ngaihchiat ko zongah thotu hna caah khan lawmhnak van langhter ko hna usih kan nih cu lawmhnak kun in peng ko hna usih ti kha van sawm duh mi hna si kan lawm tuk thotu vialte nan cungah Umai ka lawm ma vial kha kai ka van tuah kho mi si lo. Dik tuk Pu Thawng na van chim mi kha ka lungtling tuk hi a dik a tu petu hna kut a rak samhtu hna hawi hlei in zaang hlei a cawimi hna cungah hin kan lawmhnak hi langhter lengmang ding si ko. Na van chim i kai lawm kai lawm taktak tha tuk. Siahcun kan nungak pawl a neimi nan um sile kut thlir u, a nei lomi nan um sile kut thlir u. Hlah u. Eh kha Genevieve nih neih. Hello, Julia Ling Aibur Pu Pu Zahung timi ne dollar 100 Pu Zahung Mang kan khua se Aibur sile kan khua cu keimah nih ka thanh hau. Dollar 100 se kan lawm tuk hringhran. Tata Mangvel Ceu Tlangrua dollar 100 a cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Zapei bank bun u Zenavi ta he kan ni ta he zapei bank bun kan lunglawmhnak langhter ve hna usih law. Lawm tuk. Pu Alek hi cu neih a neih hmanh ah hin a uak pipi hi van chuahpi lai ka zumh ko atu hi. Eh, me ka um re Melisi nih ve hi ruah lo pin. Na ka hmu lo e mang tha to mi na ka re ro. Se a Tuzing caan ah Avangkham operation caah tiin kut a rak samtu Ṭial Ceu Hakha dollar 200, Van Hmun dollar 200 mah keimah sinah rak lutmi si i ram le miphun ca kut rak sammi nan cung kan i lawm tuk hringhran ti langhternak kan pe kan pek ta rih ko hna usih. Pu Alek caan. Kai lawm. Tu nai hrawng hrang cu ka vai vuan tuk le an ka kuat mi zong he ve a kenkip hna an um le ka phaisa bawm he bawm li le bawm nga nan um rua ka ti cang tu he. Ah ka hin atu bak ah khan a van ka kuat mi Pu Thawng Nawl kha tho tawn mi kha si anih hi Zotung si Pu Thawng Nawl hi mu Zotung si thazaang kan pe taktak mi si ve. Kan au chiar te hi amin ka chim nan thei pah lengmang ko la. Hi kan unau Zotung mi si biatak tein kan tlang au nak ah a tho zungzal mi si. Cucun tho tawn ṭhiamṭhiam mi Pu Biak Nawl Thau dollar 100 cucu tuchun ah van ka kuat mi si fawn. Cun nizan ti nih khan an ka pek mi P. Esther Non si dollar 100 anih hi ve Falam si Laizo si kan naupa nupi si. Cun cun cu vial si rua ka van zoh ṭhan la ka hrelh mi sual cun cun keimah sin i a rak thomi nai hrawng hrang ka chim bantuk ka bai buan pah ngai le nai hrawng ka khual tlawnnak le thil dangdang ka tuah mi tam pah caah khan van hrelh sual mi keimah sinah na sinah ka thawhmi kha rak ka vei piak ulaw ti kha van ka chim te u tiah zaangfah kan nawl hna. Ka sin tho i kan thit piak lomi hna nan um ahcun ti kha kha vial kha van si sek ai lawm tuk. Kan kut bengh piak ve hna usih ka sin thomi sinah khan caah khan. Ha ka nei ve. Eh ha yang yang long nei sang. Na lau tuk e. Tluang Thang sinin dollar 200 an van pe kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak pe seh. Dak thuai nang na nei maw? Kan avan avan aman ka chim kan na kan ngak pawl nih khan le John John Chin Tlangkhua dollar 50. Pu Lian Chan Duh Tling Thantlang Pu Lian Uk min rak lut mi dollar 100. Cun Van Tawk Mang Lawngtlang dollar 50 na hrawng hra man thawh peng mi si i kha kha dang si. Tunai hi tunai Pu Thawng nih khan dollar 1000 a thawh mi ka ho mi si cu ho ko dei ho de si kha. Dollar 1000 van thomi kha a dang te hmanh kum bank biak chap ding a sin nain vei si. Pu Ṭhio Luai Hakha khualun si. Oh, beng si cha. Beng chap ding hna usih. Pu Ṭhio Luai Hakha khualun Dr. Bawi nih van moih tam selaw comment nan pe seh. Ṭhio Luai Hakha khualun cu kan lawm taktak ci. Atu bantuk caan atu atu bantuk caan i tangka kan thawhmi thazang kan chuahmi hi varong nih hrang hnih tlai hrang thum tlai kan timi bantuk khan thawh cio cio zong ah hin tuzan bantuk tangka kan thawhmi hi man a nei khun, a sunglawi khun. A ruang cu i ngaihchiatnak zun kan tuar cuahmah lio si i varong zun thil kan ti i varong zun thil taktak cu atuzan bantuk in an thawhmi hi hi a van khen ngaingai. A ruang cu hi kan ralkap hna i an thih hnawh chan hi i an thih hnawh chan hi atu a hong nung mi nih hin a tang rih mi nih hin biatak tein van pehzulh ding kha siher ngai khin an sia i herh taktak ti hi hopo nih khin hei ruah phak hei ruah khawh cio khi si ko i an chim hi hlan tuan pi an chim cangmi keimah zong ka lung ṭha a ṭha lo ngai mi cu hi an thla hi an kal duh lo an ti ma hi hi mi mi cheukhat mu hi hi ral hi kan man doh lai kan man tei hrimhrim lai ti an lungtling lakin bia an kamh hna hlan in cun an thla hi kal an kal duh bak lo an ti. Cucun an lungtling lakin hi ral kan man tei hrimhrim lai ti i anmah lungtlin tiang in bia biakamnak he bia kan chim hnu lawng hin kan thlah hna lawng ah hin an than in a kan kal tak e ti khi hmun tampi khin an chimmi khi ka theih le ka ruah hin ka lung zong a ṭha lo ngaingai. Hi a kan thih takmi kan pasal hna nih hin hi he kan ngaihchia ti an zun man tuar i hei tuar men le mitthli hei thlak men le kan ngaihchia tuk e, kan in ngai tuk e, kan lung liang tuk e ti khi minung kan si ca kha cu minung lu hmu i minung minung kan sinak tiang i hi ti i zeihmanh ral um lo lio, ral a daih lio zong ah hopo nih kan tuah tawn mi kha si ko. Asan atu an nih cu an thih hnawh chan taktak mah kha kan van hmai thlak ve ṭung lo ah khan cun ngaih kan ngaihchiat mi le kan mitthli a tlak mi kha khani khan hi a hnem hna lai lo kha hi khani kha kha nih khan an thla an an thlarau khi an ze paih hna lai lo. Um ding cu atu bantuk het chat ti tangka kan man thawh ve i atu an herh cemmi zen kuan, atu an zen kuan si ko, zen kuan za lak in kan van chap chuan khawh nak hnga ding thazaang kan chuah ṭualmal cio mi mah hi hi a va khiang taktak mi, an thlarau zong a hnangam tein an kal khawh an kalnak ding hmun in a kalter khotu ding, thih serem tein a kan a kan an kan kaltak ding ca khin cun atu bantuk caan ah hin an hmabak tei khawhnak hnga ding si thazaang kan van chuah mi hi a si i cucaah tuzan caan ah tuzan ah tu bantuk in dawr thong khat hna van thawh hna kan um, zan hnih hnan van thawh, za thum hnan van thawh kan lawm tuk. Ho zeizat a va si poah khan an sunglawi khun ko ma le ti khawh tawk cio tu zan caan ah hin a rak kan zoh mi, a rak kan view mi po po nih khan a zei zei ti lo khan 50 hai ti fangkul 30 zong kha a ṭhahnem tuk ṭhiamṭhiam ko kha kan ngaih ka ngaih chia ko, kan ka ka ngaihchia ti langhternak ah khan kut van sam cio u law kha a zeizat paoh a si ah khan kha kha sullam a neimi khi si. Hi zoh sawh kan i zoh ko a si ah khan cun tuan deuh ah zahan zong kan chim peng hi kan ralkap hna hi an zawn zam zei zawn hngal lo an dir i thaizing kip tu ah zan khu an dei lai maw, tilong thai chun chun ni an tla lai maw ti zei zawn hngal lo in an um lio si e. Atu i kut samh ṭung lo in pakhat khat an can sual tikah kan ngaihchia e, zun kan tuar ti kha cu an duh nemmam lo ka ti kha zan kan chim ko kha tian zan kan chim peng ko. An duh nai sai lo ka bantuk pawl kha ti ka bantuk nan zeihmanh kan ngaihchia zong ti hlah u, kan min nan mitthli zong thlak hlah u, tangka nan thawh ṭung lo ahcun kan kan ngaihchia kan lungfak ti kha kan an pom duh an duh nemmam lo, an pom nemmam lo kan kan cun ka ti i kan hei um men men kha ka hei kan nan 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 i tlak deuh ti ka si ko. Cucaah cun atu bantuk caan RIP hei ti i kan lungfak i hei ti men ding ah khan kan ralkap hna hi ral an do lo, ral an tu lo. Cucaah cun ral hi tei hrimhrim i miphun luatnak, miphun chanhchuahnak hnga ding ah ai pe taktak mi an si, an nunnak zong a liam taktak i cucaah atu bantuk caan ah hin biatak tein mipi zong nih hin mipi zawn kha kan zawn ah kan rak dir ve hau i atu an herh bik mi ral teinak hnga nih herh bik mi atu hi ti operation kan ti an cun a biapi cun riankuan ca si ko. Operation paohpaoh caah cun riankuan ca si. Rawl kan ei lengmang heh ni chiat rawl kan ei bantukin meithal rawl a ṭam an ṭamter kha kanmah rawl ṭamnak hman kan celh lo deuh an timi kha si. Cucaah cun mipi nih hin heh chet maw van ṭang ṭual mal hna hna usih law i an riankuan caah hin tangka van thawh cio hna usih ti kha ka van chapchuan duh ta tampi kai lawm. Kan i lawm tuk. Update ka van tuah ve ta lai. Norway lei. Norway lei hi Pi Sai Cuai le Van Bawi Pu Van Bawi Ceu nih biatak tein an rak ṭang ve i anmah ṭang bakin i uar an um tuk. I hika te hin update tu rak kan tuah piak te u law an ti update te tu kan van tuah ve lai. Atu i vankham timit atu i operation ca hin a bikin a si khawh ahcun riahcaw caang meh tete hi ca si kho seh law ti kha an hon request mi kha a si a si kho tuk mi si a si kho tuk mi kha si i ka van thanh cuahmah lai. Pu Van Duh Lian Mualcin KR 300, Pu Chan Cung Hnin Hlawn Ceu KR 400, Pi Iang Dim Lian Ching KR 200, Pi Ngun Hniang Hnem KR 300, Pi Thla Nawn KR 400, Pi Thawng Tin Theu KR 300. Min tial tete hi a zei caan ah duh ning in kan rel thiam lomi te um pah le kha tete kha kan palh sual palh hram si loin khan kan theih lomi kan thiam lomi zong kha a si ve. Khan tete a ruah zia nan rak kan thiam lai. Pu Biak Lian Thawng KR 200, Pu Hre Tum Lian KR 500, Pu Lai Kian KR 300, Pi Mah Ngun Ṭhio Thang KR 200, Pu Tei Cung KR 500, Pu Uk Lian Ceu KR 5000, Pi Zing Men Thluai KR 500, Leng Mary Tial Ku KR 1000, Pi Khang Zing Nam KR 300, Pi Min Min Khin Tial Cin KR 400, Pu Thawng Uk Lian KR 1000, Pu Ral Tawng KR 500, Pi Suite Rakha KR 500, Pu Tin Peng Zathang KR 500, Pi Ṭhahnem Sapai KR 500, Pu Ṭhabawi Thang KR 400, Ṭhahlei Bualteng KR 500, Pu Bawiling Khensang KR 300, Pu Raltu Lian KR 500, Reverend John Ṭhacung KR 500, Minlo KR 500, Pu Khensang Sating KR 500, Pu Van Ceu Ling KR 1000, Pi Sai Tial Su KR 300, Pu Buan Lal Thawng Ki KR 300. Atu zong hi an van thawh cuahmah ko an ti update a thar tu van tuah ṭhan te ding khan van pek ṭhan te lai. Kan pei beng piak hna usih kan i lawm taktak. Kan dihlak in. Siacun hika hin kan khual lian kan van sawm lai i anih hi cameraman a si i camera thiam taktak mi a si i cun tutan a va tlun ah training pakhat a pekmi hna a um i cucu media lei training a pekmi hna kha a um i cu he pehtlai in cun a va tlun i training a va peknak hna kong he pehtlai in a siaherhmi te mipi sinah hi cu theih ṭha si ko timi kha kan van amah nih van chim seh law ani hnu tu ah hal ding te kan neihmi te kan van hal lai i kan van sawm ta rih lai. Lai Ṭia Bawi Ling nangmah caan. Hello, Pu Host, ka lawm. Na ka halmi hlan te ah khan keimah ka siaherhmi te ka van pe ta lai i kha training kong kha cu tawi te si caah khan te atu hi mi topi si emotion zong in kan kal pah hau i ka khualtlawnnak zong tlawmte kan nau le an lungthin put te zong kha langhternak ka vun langh lai i a hmasa bik ah chim awk ṭha ko ti ka ruah ya ti cun minung pakhat nih an i pekchanhmi pawl si i Laimi hi kan bia a thuh tikah hin a ngah lem lo open society kan si tikah i tahchunhnak ah hmanthlak ti bantuk khi cu location an track tikah hin tunai i hmanthlak tampi ka khat out cangmi um nain khi tlawmte ka vun ka feeling deuh te khin ka rak thlah ṭhan ti lo i si. A hmasa bik ah Thantlang Rung Team keimah pumpak in siseh khi kan Laimi pumpak kan Laimi vialte kan nau le an nunnak khamhtu an si timi kha thar in chim ka duh. Uar an um tuk drone team pawl. A drone team Thantlang drone team lawng si loin an supporter pawl sporting group pawl zong uar an um taktak. Mah i ka theihmi cu Korea ka hawi a rak simi Pastor Cung Bawi le an innchungnu cungah siseh, cun anmah le an hawile pawl Korean mi pawl bak nih an rak rat hnawh hna i mati cun he an ṭangmi mah kha kanmah kan naupa ka hawi si tikah khan kan i tong hna mu. Khi khi si zeitluk in dah ralṭha te mah bantuk pa kha kan cawn hau ka ti ahcun airport bak an tlaih hna. An tlaih hna i tuan an tlaihmi hna an thil vialte kha tom bak in an um i palek bak nih palek cu sim lo India immigration an tlaih cangmi hna bak kha an lak bak ko. An lak i a chuahpi pahnih cu chuahpi khawh nganmi mah tluk ralṭha cu ka ti. Mah cu leng ah cun a rak ra ṭhan i a chung le he Korean pawl he an rak ra ṭhan rih. Ti duhnak cu kha bantuk lungthin in do kan um, do hi ral kan do si ahcun te ralkap timi cu ral lawng a kap. Khi kuan pakhat le meithal lawng rawn kha ralkah si loin kha bantuk pawl hi kan mipi caah people revolution an ti ti atu i inclusive revolution kan timi zapi kan i telmi ral donak kha cucu bak cu si kan naupa te zong siseh mu cun kai Delhi lei ummi kan nau le pawl hrimhrim supporter group pawl an raltha tuk thil tuah zong uar an um tuk Cu leng loin atu i mah kong hi keimah nih ka va theihnak cu khi ral kha an va i tu cang tikah naite ral an i tuknak ah khan biatak tein khan Kawl nih khan an rak nam i mah i keimah zong kaa lawmh biknak cu zan ah hin zan ah cun kan i veng kho an ti. Zan vennak thilri hna kha ṭha tein hman ning ka chimh hna. Zan ah an i veng kho i zan ah cun kan kan i veng kho tikah hin kan rak him dih zan ah hin tlaih dih a kan timh i tha kan timhmi kha si an ti. I sinain mah kha zan an i veng kho i an ni 20 le ni 9 zing i an rak dum hna kha si. Mati van chiat tuk i kan tonnak zong cu kan naupa te sin e pa ni do tuk te khan aa hliam i an va an va fuhnak an va zuan hnawhnak ah tikah khan mati khan an hliam dih kha si khi khi Laiton bia lakah mah bantuk i kan arfi a bu in khi an liam kha um lo kha si i Thantlang room ting kong te kha ka vun highlight ta i atu tan i hika front line i kan herhmi ralrin ding i kan herhmi zong tampi um. A bikin mipi san kan tlaih lo zong kha si. Cheukhat supporter group pawl cu ṭio ral an phan i Victoria camp zong i ngam loin hman ni thlak in ṭin colh. Mah zong kha soi cu kan soi hna lo nain kha bantuk kha cu kan va phanh zong ah hin khi um, chung tak kan luh lo hmanh ah a kam deuh te ah khin sau deuh khi va cam hna selaw an lungthin dam lai timi te kha hmailei ah cun cun kan tlun tuk atu hi November December tampi kan tlung rih lai cheukhat cu khika camp lawng loin chungkhar unau pawl mah tikah kan i ralring dingmi cu India cozah hi kan i ralrin ngaingai hau. Visa hi atu hi tampi reject mi le khi edit mi tampi um. A ruang cu hi chim ko ning. India cozah nih a ṭanmi cu ni cu Kawl cozah atu hi a ṭan dih lio si. Zei ruangah ti cun India cu a lu ui tam taktak mi si economic lawng a zoh mi si tikah Kawlram cozah sin i a miak a hmuh ding kha ani cu a zeihmanh human right e democracy e timi kha a check thiam mi si tu ah vawlei cung ngan mik democracy si ko na an timi cu ral atu mi na nih ral nan tei tik tu ahcun khi khi a cuai kha te a cuai thlai mi kha a kal kho men kan vun tei deuh hna cun kan mah sinah cuai aa thlai ding kha cucu India foreign policy si mah zong kha kan mipi zate nih kan theih hau kan i ralrin hau kan tlul kal tikah vawleipi theih in thang tuk loin tunkal zia zong kha thiam hna usih ti kha khi a thar in khi ka hin forhfial kan duh hna. I kan nau le zei ruang dah a caan i ka sia her tuk mi cu kan hawi le zong kan i ceih mi cu ral mah kan tui kan phaisa tam mi hin kan herh taktak mi cu bangka zei ruang dah bangka hi an rak i cawh lo te an bangka chung hin ka lut i kum hnih kan rak cawh mi si cang in te khi mah lio ah hin mukha khi mungdain khate a rak hrang farkung tumtum nih hin a tluk hna nan mah cu taih lo nan a cungah kal ding ah khin fek tuk ti lomi dirhmun khi si i kha bantuk front line kan hmailei kan i lungfim ning cu kip nih supporter kan tuah ko bangka concrete bangka bak i pawng zanga pawng thong khat i bom an thlak mi khan khawh mi cu a tlawm bik front line cun kan ser piak hna hrimhrim hau kha bantuk pawl kha kan nau le nih an theih lo zongah khan upa lungfim deuh nih khan va zoh hnawh i nan tuah hrimhrim hau timi kha i tlangtlak hau. Cun an herhmi liangluang lakah hika tlang i an herh bikmi cu an i khawn tikah hin a liamciami kum hnih an i khawnmi kha an ruah sawi an rak ruat khawh lomi cu an kut ke bom nih a tan tik zongah motorcycle bak in i tlikpi bak kha si. Nikhat chung bak Tioral ah va kal i India ram va luh kha si. Makar lam khi atu cu lam an cawh dih cang i Tawhlan yi lam ti si kal kho tuk lam ṭha tuk i tlawm bik khi four wheel drive hrawng khi chiahpiak hna selaw aa khongmi le a thi lo dingmi khi khi bantuk zong khi khi kan khamh khawh hna deuh lo le ti zong khi ka ruah i cu pawl khin herhmi pawl si te mah pawl lakah cun cun satellite phone te hna atu Hakha i an rak rat i internet based on Hakha internet an hman tikah Kawlram cozah i communication an hman tikah zeidah poi ti cun operation nganmi kan ṭhuat hna lai an ti tikah internet an phih khan cang hna i pakhat le pakhat tlang khat le tlang khat an i chawn kho ti hna lo. Radio an neihmi cu an radio location area pakhat le pakhat karlak lawng si information an i pe kho ti hna lo. Nihin chun ral tuk tikah zei paoh zong information hi a hrampi bik si hi te hna hi hmailei ahcun fak deuh in kan ral kan teinak ding i herhmi pawl hin ruah ngaingai hau timi te kha her in ka vun chap ta i kan lak te ah atu i Pu Mawi nih a ka halmi question kha cu Media kong kha si ke a bik in cun kei he photojournalist in 2015 ah khan siang a rak dih mi ka si tikah khan te i kan media hi a caan caan ahcun kan yu ta tuk. The power of media kan hmang kho lo. Tahchunhnak ral kan i tu i pazeizat dah kan thih atu i chim ka duhmi cu atu i nanmah team cung zongah media tam tuk 2 years nikhat ah zan hnih lengmang nazi pahnih vawlei cung kan pa le Laimi chung a fim bik le fit mi he tan i chawn lengmang tik hna zeitindah bia kan hal lai he nan thiam tuk professional nan si ko. Vaurawng team bak hi professional nan si te cu kan ti hna. Mah khi si tikah nanmah nih bia nan hal tik hna ah ralbawi pawl kha bia nan hal hna. Tahchunhnak ah naite kan hawipa mah na hal nan halmi kha kan hawipa si. Bu hmu ci hmung lai kha tat ha ti ti bu hmu ci hmung lai keimah ka hawi bak si. I ani kha cu ayu ta ah zeitluk in dah ral that cun bom in an kah i mah zawn te ah cun te nan theih lomi kan theih lomi bom in an kah an hai anau le khatang ah chiah nai fakung cung bak ah kai a va zoh kha zei na bom an kah ti anau le thi lai siang hna la mah nih khuazei na an kah i zeitin dah bom kan hrial lai ti bak i kan ralkap kan ralbawi le pawl he tha mi le fit mi an um. Mah kha si an nih pawl cu ral lawng an tu mi an si, ramleng an chuak bal lo caah an rel kho lo tikah ral an tuknak kan hal tikah an emotion kha ra cang i a kan chim dih te sekin an chim tikah kan ral pawl nih kan strategy kan biuha kha an theih. Mah kha naite nan hal keimah khem ka um lio si caah khan ka zoh ko. An i chawnh hna lio kha te. Kha kha tikah khan hal lo ding nan hal kha ka tinak si hrim lo. Sinain annih nih an feeling tikah emotion an chimmi kha kan ral pawl an lam vialte kha an i theih zeitindah mah hna hi khuazei dah an um strategy hmailei ah khi hal thiam deuh hna usih hmailei zong ah ti kha khi kan nawl hna. Nan palh kan tinak hna kan si loin khan kan ralkap pawl kha ramleng an chuah lo tikah annih kha cu hal paoh ah khan an chim ko lai khakha an si. Cutikah kan ralkap pawl chung lila in hin tampi media power hi an theih hau. Tahchunhnak ah atu i spokesperson, chairperson hna kan i chiahmi pawl an chimmi khi vun zoh tikah international news an chimmi he cun aa dang tuk. Hal bak ah hal ning bak in chim dih kha si i ral i tuk ning le hriamnam neih ni tiang le kan i khawng mi tiang kha chim si. Cucu kan ralpa nih khan kan thih le kan lo ahcun a lung awi men ko lai. Annih kan ral kha cu lung awiter ding kha si lo i media kal ding ahcun khi tahchunhnak ah duty ah ka ba sit lio kong te chim ka duhmi cu Jammer pawl nih khan Pulan kha an kah lengmang i ṭha tein source ka nei ti lo sau te khan maw an kah tikah Pulan an radio nih zei an ti kan rammi pawl nan thinphang hlah u Germany nih a kan kahmi an bom hi kan kan ram an khennak ah meter ma zat aa duh ti kha fake news ral tuk ahcun fake news kha ma kha hrok pawl si lo cu an tuah tikah e kan nganh hna rua an ti an khuan khen ko mi cu Germany nih an miakpi kha an kham i khi tlang lei ah kah ko cu mah cu zeidah si media power cun ka rak chim bal tawn a hlan ah khan US pawl nih hika pawng te hin US nih hin Second World War lio zei a tuah cun he ti hriamnam seyung a tuah i a cungah inn inn le panchian a tuah i ngakchia lente celhmi a tu a tuah. Germany nih an kawl i US pawl kha an seyung kha zeidah si ti an thei bak lo. A tang ah cun an nih he chat i hriamnam an rak ser ti duhnak cu kha bantuk kha kan media kha kan hman thiam si ahcun khi Kawl kan ral kan tuknak ah tampi khi hmual a nei timi kha ka va hmuh. Mah i ka cahmi hna pakhat te cu ven kan nau le pawl kha ral nan tuk ah zeitin nan tuah Kawl pawl he ka ti ani kat in ral kan i tu cang an ti. Ani kat in ral kan i tu tikah me lu khuai kuang kan i rak i biachit kan i ti e kan ti. Ka nau le hna ma kha ra u ka ti ka cawnpiak hna. Atu i ka ton vawlei cung ton bia sining hi Kawl pawl hi hi uico pawl hi cacawngmi an si ti lo tu ah an telephone vialte an tha piak dih hna i an zoh khawhmi cu Myawaddy Myanmar News le khi khi anmah ralkap lai propaganda ralkap nih tha ti chim duhmi lawng te kha biatak an ruah. Mah ca cun kan nih nih cun mah hna hi ral nan tuk tikah kha nan hriamnam kha chia cang u, nan thi dih lai, Laitlang cu nan ram si lo, kan ram si, nan thi dih lai, mah ca cun kan in tlaih hna lai himnak te ah ṭha tein kan in chiah hna lai timi khan an moral kha hrawk hna u. Khi pamh len loin an moral kha hrawk hna u law rak ra u, nan hriamnam chia u, lo le raltuk an fialmi hna kha rak i tlaih u law rak ra u timi khan nan au hnawh hna lai ti kha ka chimh hna. I kan pu atu kanmah kan pu chungin kan pu le hruaitu chungin kan pu pa uar um mi nih Thantlang khan zan thum a va au hnawh hna. Loudspeaker bakin nan thi tikah nan pension vialte hi nan ngah lo dakaw. Nan pension hi Min Aung Hlaing fapa nih social a te amah khan ci aa lak i amah nih an ron piak dih hna timi mah kha a va au i zan thum chung kan kap bak lo an ti. Moral atu ka timi cu ti psycho welfare, moral welfare, vawlei cung i technology a sang bikmi raltuknak a thiammi Laimi kan si cang, ram kip ah kan um i kha bak khan an va au hnawh hna i Thantlang pawl cu zan thum chung bak an dai e ti. Khi khi idea khi atu drone kan nau le cheukhat ka chimhmi hna cu drone in atu ah camera hi chan chan hi ka phorh hna len se na meng khat le fa long paruk Laitlang ahcun mah kha fiang tein hmu khomi ṭha tein ka va chimh hna i mah nih khan hmaan nan thlak lai i an ummi kha drone in nan va thlai lai, nan va thlah hna lai sakhan ah hi kan in thah duh hna cun thah khawh nan si timi mah pawl zong khan nan va tuah lai ti kha mah cu media power i kan hmanmi cheukhat chung i ka va kal hnawhnak khi si i ka vun pe rih lai ma lo le kan vun zem lo dah, kan vun i din lai dah umawi? Na van ka chimmi ka ṭih tuk cang la, atu na van chimmi van stop hau cang rua ka tia ka thin phang cang si. Tu bantukin media lei hi kan i ralrin ho kan na chimmi kha dik ko, a dik mi si. I kanmah zong hi tampi kan palh, midang zong an palh, kan ralkap pawl zong hi tampi an palh, kan pu le zong hi tampi an palh ko, kan palh dih cikcek. Hi hi zawn ah cun ralhrang ah kan tei bak, media kong ah cun kan kan fe kan sung bak ko i hi cu kan i remh bak cu hau ko cio in le. Cucaah cun bia kan hal hna tik zong ah hin chim awk bia hal lo in le biaruah awk um lo cu ti tikah chim awk a ṭha mi vialte lawng kan ti hna tikah khin an biachimtu zong hi an i ralring ngai ca hau ve. I kannih Laimi le thil pakhat van pe ka duhmi cu na hon chimmi chungin sniper kan herh tuk cu mu. A cawknak phaisa le kan tho kan thawh lo tikah, um lo tikah sniper kan herh hi, cawk kan hau hi, zun zat kan herh hi, drone cawk drone tampi kan herh hi ti thideng kan au hmanh a phaisa um lo cawknak cu kha bantuk te kan au tikah thlachiat ruatmi tete nih an hon thaw i zaang hlei cawimi nih cute nih cun drone hna kan cawk khawh ko cu, sniper hna kan cawk khawh ko cu le kha bantuk kha kan miphun chungah khan atu ah hin kan lung hi i fiang put su la tlang au lo lo tlang au hau lo bak in hin in phaisa hi tho viar u su law kan ka hi i cip viar bak ding si, vau rong hmanh hi dai te um ding si. Asinain atu cu thideng kan au zong ah kan duhmi hmanh duh ning in phaisa thawh lei ah kan daithlang tuk tikah kan au lengmang cu a hau i au zia tu cu kan thiam cu a hau cang i a ṭha tuk na kan chimhmi si ahcun update lei ah kan van kal ṭhan lai. Siamah Meli, update na nei ti maw? Van nei deuh ti rih lo. Hodah update nei? J. Keimah update a ngan takmi ka nei. Hrang Uk Thantlang Faron nih dollar 100, Siangpi te chung Pennsylvania ummi mu Last Destination caah tiin dollar 500. Oh, ngan tak ngan tak ngan tak mi cu. Thangpi bank ding si. Keimah nak a ngan deuh, keimah nak a ngan deuh. Na hmai nak in a ngan deuh tu zan cu. Ka kut, ka kut ko. Kut nak nen kut nak. Hodah nei rih? Kan Tawk Cung sin dollar 50, Dawt Ceu dollar 50, Nu Nu Iang sin dollar 50, Bawi Thawng Tlangrua dollar 100 i kan tei hrim lai. Kan tei hrim lai timi hi i atu kan ralkap hna a liam a kan liamtakmi hna hnemhnak an thlarau thlahnak ca i van tialmi si mu le tuan ka chim cang kha. Tuzan hi i kan ralkap hna an nunnak an pek taktak kan ral bawi kha sahnak can ai ah tu ah tu bantuk nan man thawhmi hi hrang hnih tlai ka timi kha si tangka nan thawh pin ah khan anmah hei thlahnak zong kha si 50 hrawnghrang cio tal cu van thawh cio kho law tha hnga kha kha kan kan ral kan ralkap hna an thlarau tluang tein a kal an an kal nak hnga ding ah khan thi serem tein an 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 kal an kan kal tak khawh nak hnga ding ah khan a kha van herh mi khi si cu si lo i kan ngaihchia i RIP ti tluk hei tial luklak he hei philh diam kha cu kan nak kan cun zeihmanh zeih lo te i um kha a ṭha deuh mi khi a si a si. Cucaah hi hiti i kei cu tuan deuh zong ka chim ka chim peng hi ka tlang a ka ti khan tutan Vankham tlang Vankham operation hi cu last defense kan timi kha si. Mah hi tlang an hong liam ah hin cun ka a fawi ti lo kan fawi ti lo taktak ka si. Mah hi tlang kan kham khawh lo si an cun le mipi thazaang mipi nih hin kan ralkap hna hi kan dirkamh taktak hna maw kan ka pahle lawng ma si maw kan kan dirpi taktak hna dah ti hi a hliah a ruh a lang lai ka ti a hliah a lang lai ka ti kei cu ka zoh bak tu zong ah hin le mah hi vankham operation mipi thazaang a tlawm tuk a si ahhin cun kan ka pahle lawng a si caah khan a lai caah khan kan dothlennak zong hi ki a sullam tampi khi ai thleng ding hin cu ka hmuh. A ruang cu ka lawng hei ṭanh i taktak ṭanh ṭanh ṭung lo timi kha kan ralkap hna khi zei kan ti hnga kan hlen hna khi si. Le kan ṭanh ding ṭung hna lo ahcun kan ṭanh kan ṭanh an kan ṭanh ti an ruah mipi nih an kan ṭanh lai le thazaang kan pek lai le cu thazaang kan pek mi cun kan dir kho lai ti hi an i cu cu mipi thazaang bak a dirmi an si. Mipi nih kan rak dirkamh taktak ṭung hna lo a si ah khan cun an an paam lo maw? Hi kan ralkap hna hi an paam tuk lo maw? Ti kha tluk in an pe ko a herh mi paoh kan tuah ko lai kan ngamh ko mah belte cu a herh mi nan kan chanh pe hau an timi ka si. Mipi nih kan dirkamh ṭung hna lo ding a si ah khan cun i fiang hna u sih i fiang hna u sih kan i fiang hna u sih ti zong kha a si lo in kan i fiang ai fiang lai le ai fiang lai ai fian tikah zeidah si zong a chim zong kan chim te lai kei cu ka chim zong ka chim te ko lai ka kha a kan dirhmun le kan sining hi si cang ko cucaah cun ti khi ara ara ding si cang ko le cucaah cun kan ralkap hna hi tluk ki an i pe an i siang an i thap ko mi cu zohchawh hrimhrim hna hlah usulaw tuzan bantuk caan hna ah cun an kaltak mi ser tuk ti an kaltak mi an thihtak mi hmabang kal khawh rak tlikpi ṭhan khawh nak hnga ding thazaang van chuah cio hna usih. A thi mi an thih taktak bantukin a nung mi hi nung ve sawhsawh hlah usih. Nung ve taktak usih. A nung taktak mi cu an cawl. A nung ve taktak mi cu tangka zong an thawh. Ka kha zei tangka zong thawh lo a cawl lo mi zeihmanh a cawlcang lo mi cu a nung sawsawh mi a nung menmen mi kan si. Atu hin dothlennak kan ram ningpi in ralram a si. Kan miphun ningpi in ral kan tho. Hi lio ah hin a cawlcang mi paohpaoh hi minung an si. Zeihmanh cawlcang lo mi cu a nung sawsawh ve mi a vai thui ve sawsawh mi khan si ko. Kha zei va rel lo zong khan zei rel lo phu bak an si. Thleidan zong thleidan phu bak an si. Kha atu tu kan sining bak si ma kha. Cucaah cun thawh cio ko hna usih. A herh taktak caah khan biafak pipi zong hi kan chimnak si. Le tu kha thawh chap mi te ka hem dar peng ani hi an thawh peng mi si dollar 100 cun duh lian cun dollar 100 na van thawh mi a rak lut chap kan ruam tuk kut beng na hi van lom than ta hna usih. Cun slide tel boiling kha na va chim kha kan ngaih nuam tuk le ka van hal duh mi te nangmah nang kha na na va hmuh taktak caah khan atu i camp ve thil pakhat an ton khati i ki kah kan ton hmasa cem ah khan tlang kan rak au i atu bunker na timi i mah kha sak khawhnak hnga ding ah khan ti tu kha tam ngai te zong tangka kuat mu ting khat thong som hrawng kan kuat kuat rua ka ti doran mu a chuak mi kha kan kuat i kha khan camp bunker pakhat sak khawhnak hnga ding ah hin dollar 3000 kan ti rua ka ti mah cu cun tlang kan au i ai cu a si maw ti kha mu na ma mu na cu rong ra cu sak te sa kho maw cu an sak te an sa pa maw mah khan zei tel a chan chuah kho hna maw timi kha van in hal kan duh. Eh, Dr. Boy, kan vun le chol lai mu ka lo. Ma ka ti question na ka hal mi chu a ka ruah lo si ka hmanthlak te pakhat kha nan ta rua ka ti. Mah kha bangka kong bangka kong kha zeitin dah si ti cun bom an thlakmi kong te kha kan vun chim hna lai. Kha ruah lo tukin ngaihthiam in bom kha rak rami mah bom kha Second World War lio i an rak thlakmi pawng zanga kha lak hrawng si. Hitin atu i Kachin pawl an rak thlakmi kha a khat dih ko nan pha lung an thlakmi kha annih Kawl an that lo ning cu mah an thlakmi ah khan bom expert pawl nan chim ding ah hiti a rak thlak kha van i a puak kha van puah kha si loin ruah sur in bom a puakmi khi um ti ni van in khan a tlai phak ti a puakmi ti hin te mah khan aa chokmi vialte kha le khua i ummi camp chung ummi vialte minung si hna seh saram si hna seh thi dih hna seh ti an rak timi kha si an ṭhat lo ning kha mah kha si Pathian nih nu le pa thlacamnak le kan fing le kan tlang thawng in mah an rak thlakmi kha van cung deuh in a rak rat tikah khan a kuan kha khi van ah tlau dihmi kha si i a voi hnihnak a rak tlakmi kha bangka an nei ko nain a rak fek lo tikah an nenh hna i mah i kan ral kan arfi hna panga hna kha an ai ni zong kha kan theih ko rak kan chan u an ti nan vanlawng bak kha khi an rak ra lengmang panga an si rua khi tin mu an rak i zul tikah chuah awk ṭha lo he bom an thlak tikah an di tikah an va kal hnu na an vun chanh tikah khan cun kha an thaw kha rak an phusa te cu nem di e ti pum nih khan a ka chim i mah kha bangka an rak neih lo kha si lo na an nei nain atu bantuk i bangka a qualify mi pawng zanga le pawng thong te kham khawh mi concrete bangka kha taktak kha an rak nei lo an rak lim lo. Atu cu na vun chim chawng in ka kalnak kip ah vanlawng rat cangka tein 45 minutes chungah Victoria camp i ummi vialte ho paoh i khumh khawh dih si. Bangka kha an rak sak dih lamkam kip ah hin inn hnu lei kip ah hin ti khan um tikah mah kha vaurawng zulthli thawngin kan mipi hna nih nan rak thawhmi si ko i nan cung zongah nan rianṭuannak bak khi Pathian thluachuah a lang timi ka mit bakin ka va hmuh. Bangka kha an rak dih cang i tu kha keimah zong vuithum ka vun lut ta men vanlawng kan rak rat ah khan tlukin khan kan hna ngam cang. An duh chung rak kan ṭhuan hna seh kan ṭih ti lo. Zei ruangah cun bangka kan kan him cang lawng si loin sting kan pawl na kan cawk piakmi chih ah khan kan kan ven khawh dih cang mu an rak rat tikah khan kan vun kah hna tikah khan an ṭih in kir i atu cu ka lei kha cu an zim lo ngai ngai cang an i ralring ngai ngai cang i tawinak in bangka nanmah thawngin kan him Victoria lei khem cu cun Thantlang peng ka kalnak cheukhat zongah bangka tete an rak i tuah i a si khawh ahcun online in khan bangka a fek deuhmi atu nan au pah in zei kan ti hnga bangka kha rak i cawh ko an ṭha lo tuk tikah in ruah lo pin hnah chuah thlak in bom hian thlak rua ka ti ko cu kei cu kawl hi cang in an kal i mun mei an kal in hmuh lo tikah khua kip kha an vat kah rua timi lungthin zong hi ka ruah pah cang an ral tuk ning ah hin ruah lo tuk tuk in khin nai kan um zong sakta khan an va thlak hoi cu kha kha si tikah media hi kan in herh tuk hna atu lio ahcun media nih zei kan ti hnga bangka kha rak kan i cawh cio khua kha cip ti zong kha a thar in vun kan kuri ṭhan u ti kha sawm ṭhan kan duh hna ka lawm. Ṭha tuk ma ti kha na van chim le nangmah hika lei thil sining a theimi bak nih na van hmuhmi na chimmi cu kha cu kan i rit lai mu kha kha le ṭha tuk. Cun pakhat te mai ka van hal chap ta duhmi cu tunai satellite phone na timi kha mah kha te zeizat ṭhawng dah si ma kha satellite phone na timi kha cucun satellite phone khan tahchunhnak ah Hakha le camp khe ni chawn kho hnga maw? Chawn kho. Satellite phone ka timi cu international call khawh si. Nanmah sin zong direct call khawh si. Si tikah Kawlram in liam khawh si lo, American in ma kan liam lai, lo le Thailand. India cu satellite phone khi ngah lo cawk ding a har ngai e. Kan cawk tikah hin vun chim ko na lo ma hi top secret bantuk si nan. Caan caan ahcun bia hi kan chim lo ahcun a chuak kho lo. Tunai te vun pe ka duhmi cu Pu Mawi nih khi kha bantuk kan herhmi hriamnam kan chim lo le an chuah lo a ti i khi khi cu open society kan simi limit kha cu lonh ding si lo sinan raltuknak i khi classify top secret kha cu aa dang ko i te hi kan herhmi thilri pawl ah khan cun satellite cu Thailand lo le American a cawk i dollar 300 in si monthly payment hi dollar 200 hrawng si i Tahchunhnak ah mah satellite phung khi pahra nih khin kan nau le vialte kham khawh dih cang hna cu. Le Victoria camp base kha pakhat um selaw Thantlang nih pakhat, Hakha khi ka lungkhar mi pakhat khi bantuk a rapnak hrawng panga kan cawk piak khawh hna man ah khin monthly payment hi ka ruahnak khin thongkhat nih hin a zawh lai ti ka ruah ko dollar thongkhat nih. Cu tikah tha tein aa contact kho cang. Hi ral an ra cang hi a kan tuk lai hi zeitin kan tuah lai timi kha advice zong an i hal kho cang. Atu cu keimah dakaw advice ka um lio bak ah dakaw ka u ma ti hin a kan ti tu nai kha ka van chim cang kha mu. Kha bantuk kha si. Ca cun a ton zong kan i tong ṭhan te lai zeitik paoh ah kan vun zoh ṭhan te lai i zoh khawh si ka hin American zong ah si khawh cun Thailand ah va cawk kha a men foi bik a phorh bal te kha cu amah lan cawng channel te kha um ko kan nau le nin theih ko i ma ti khan in rat usi pu bawi. Cu herh tuk mi si i comment an i pek ah hin atu tita le tibit hman khi tita khi ummi kha tibit ummi kha tita va kal ta hau i comment kha va hal ta hau ti bantuk hna kan theih mu. A si ko ma kha cu. Kha bantuk kha bantuk zong kha chim ding sai lo ka. Kha bantuk kha bantuk tu ra ding deuh ding si. Update kan pe ta lai ye. Update tu kan pe ta si o. Okay, kan i lawm. Pu Thawng mah se van pe ta o. Se hram hram ceu bik Thantlang zakhat Siangling zakhat Tial Cung Mang family Lungler zakhat Tial Cung Mang hi a van nolh ngai ngai nai hrawng hrang he cun Roland Ram Bik Sang Soma Cimah vial kha van lut thar mi si. Kun beng ring hau si na lawm tuk ho tuk vialte nan cungah kan lawm tuk. Update kan tuk kho mi se kai lawm. Ni lawm tuk. Ka zoh hna hin pua lek hi a mui hi a van i dawh pah le update tha nei men la a neih lo si le ka sawi than te la. Soi lengmang ko. Update ka neih paoh cun za ko. Mhm. Leng bik si dollar 100 Cun Cape Dun dollar 50, Jonathan Run Kung family Midland, Texas dollar 100, Rebecca Chin Chin Ruan khuami dollar 50. Mah khakha atu in nan van kuatmi a si. Tha tein kan hmuh ko kan i lawm tuk, na lawm tuk, na lawm tuk kan kut beng hna sih. Kan i lawm bak. Ho thla update nei rih hnga. Biak khu hi a mui hmai. Pakhat te zoh la ka zoom la. Pakhat te ka van philh ka van hrelh sual mi ka Pu Than Cung Tikir ani hi upa ngai cang mi si le ya mi nih an ṭhen chin mi te hi Vaurawng tlang nak van tho lengmang mi si ni zong hi dollar 50 van thok Kutbeng ring hau si kan lawm tuk. Lawm tuk. Jane na nei maw? Ka nei te lo. Cuzan tampi ka tuah cang i. Yang yang ang zong nei lo ka zo ah mai fan lo. Biak kun ma van nei. Hoi. Kan tuah ve ro ta pu mo ni kan ka zo na ka nek pa le. Nek pa ko. Kiau sinin samruk. Kan i lawm tuk zapei nak in langhter hna usih. Kan i lawm tuk hran. Na chim na chim mi kha thei lai lo van nol than. Lian Kiau sinin dollar 60 a cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Update nei lo mi paoh cu cal pe sang lai ni. Siahcun atu ah nihin chun ah kan ralkap hna nunnak liam ni a si ka hin kan farle tete zong kha nan feeling te nan siaherhmi te chim duhmi te zong nan nei kho i zeitluk i kan i nihter zong ah hin a caan ah cun thinlung cu a ṭap pengmi khan si ko cah khan yang yang ka van in sawm ta lai i caan sau si loin minute 2 3 hrawnghrang tein caan van la ta law. Ya. Ah, kan nih pawl biachim hi cu ti hau i. Siseh Pu Mawi kei lawm. Ah, ho paoh nih thi lonak kan van ton ahcun kan ngaih a chia cio. Ah, sinatein hi kan ngaihchiatnak hi zeitindah kan langhter ve la? Ah, kan ral kan ralkap hna nun a pe cangmi hna an thisen hi zeitindah kannih nih a neh hnu in kan cham ṭhan khawh thisen man cu cham awk cu ṭha lo natein kanmah nih kan tuah khawh tawk zeitindah a lamkip in kan ṭan ve la timi kha mipi nih kan, kan ruah kha biapi tuk hringhran. Atu tiang hi tluk thihnak fak kan ton ko buin ai theihter lomi tampi zong kan um rih. kan ram si rua lo ti kan ram he ai sign lo bantukin a ummi zong tampi kan um. Hihi ka ruahmi cu Pathian nih nikhat khat cu teinak a kan pek te ko lai i kan ram ah hin an um ngam hnga ma mah tuan caan lio i rak tuan lo i a tem tuarnak i hrawm duh ṭung loin a nuamhnak lei lawng i ai hrawm duhmi minung tampi kan um. Le atu tiang mah tluk i fahnak, thih lohnak kan tuar cang hnu hin cun kanmah Chin mipi, Lai mipi zong hi tein kan lungfim hi a biapi tuk hringhran, kan lung i fim cang hna usih. Nunnak cu ka chim cang ka nolh ṭhan la, voiza ka nolh la. Nunnak cu cawk khawh si lo. A thi cangmi cu nunter ṭhan khawh zong si lo. A thi cangmi khi nung ṭhan tiah han va ti law a nung kho lo. Sinatein a nungmi a lung a nung lio mi nih cun chaw le va zong kan ṭuan kawl khawh. Kan ei nifatin kan ei ding ti rawl zong kan ṭuan kawl khawh rih. Nunnak pakhat a pemi tampi lakah kannih nih kan chawva hna kan i thuh peng rih ko mi, kan sian lo mi, kan i theihter rih lo mi, Pathian nih fimnak a kan pekmi hna ram caah hmang loin a khi ai tel lo bantuk i um ṭung i thil pakhat kha van tuah ah ka ti ṭheo lo maw, an si ṭheo la ka ti lo maw, an si ko la cu, an hruaitu hrim dawh an si kho lo cu, bla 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 ti kha lang le tlang an rak holh ti hlah. Na tuah duh taktak ahcun na fimnak Pathian nih an pekmi kha hmang ca ya a lang tlangpi lawng ma ti khan chim na hman. Ka huat tuk ai tel lo bantuk te i i tel duh ṭung lo i um i khi mi tuah mi zeidah an can te la, zeitindah an um te la ti i a lang le tlangpar i rak ngiat rak thlai a herh lo mi cun comment sia pe mi hrim kha kan mit hnawm bak nan si, mit chung mit hnawm bak nan si. Zeihmanh ram caah na tuah khawh lomi um, ram caah zeihmanh na tuah khawh lo zongah thla na cam khawh, na chawva na pek khawh, a lang na tlangpar lawng in khan ka de ka de ka de rak ti rak chim len rak ceih len ti hlah. A tuahtu nih ṭha tein an tuah an theih ko. Mah caah khan hi tluk thihnak fak kan ton cang hnu ah khi a peu len mi kha rak um ding si ti lo. Lungkhat tein kan doh ṭi lai, lungkhat tein kan tei lai i lungkhat tein kan ram ah kan khua khua kan sa ṭi hna lai timi kha van chim ka duhmi si pamoi kai lawm. Mhm. A ṭha tuk. Atunai na van chimmi kha tuzaan ah cun kan van hmang pah lai. Kade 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 timi te kha. A holh lawng holhmi pawl zei ngai tuah ṭung lo he tiah tlok ciarmi pawl kha kade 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 cu nan si. Aa dik mi si kade kade ti bak lo ding. Tu lio ah cun holh tlawmte holh ding tlawmte holh ding ti tikah vaurawng kan kai phit viar su law ngeih ding nan nei fawn lai lo caah khan kan nih hi cu kan zaangfah law holh pah ko si law kade kade tu kha um ti hlah seh law hopoh nih i ralring u sih law tampi tu tuan a hau, tlawmte tu holh a hau kan miphun dothlennak ah hin. Cucu atu lio ah a biapi taktak mi si. Tlawmte holh, tampi tuah, pek, tuan timi kha kha siseh. Asiahcun kan Pu Alek ka van sawm ta lai. Pu Alek hi nai hrawng hi nan van ngai pah lai i ni hi pu aa chap chin lengmang i a cal zong hi ngau chin lengmang i tuzaan ah hika a van kan ṭhutpi mi Salai Ṭial Bawi Ling zong comment a duhmi a um si le caan ka van pek lai. Bahal duhmi um si le caan ka van pek lai. Cun amah nih nihin ni ah a feeling, a ngaihchiatnak zong mipi sin a chim a duhmi te um si le Pu Alek kha minute 2 3 kha siseh la si khawh ahcun. Minute 2 3 cu panga si. Ka ca cathiam na si le nang cu na fonh khawh ko lai ka ti. Kai lawm kai baya na van ka fial le tan zong dih ko cang nain pakhatnak ah tika slide tial boiling hi alang in kan in theihnak sau, kan in upat, kan in uar i nihin ni zongah dong lo tein dothlennak ah si khawh chungin nai zuam peng mi na ti na cha le aho nih theihpi lem lo au zongah, aho nih hmuh lem lo zongah, mi nih theihpi le hmuh kha a biapi ah chia loin mah nih hihi ka tuah awk a si, ka rian a si, kei ka tuah khawh tawk a si ti i ruat i mah le sining te ngol lo ti rak tuan ceumo hi nihin ni kan ral teinak ca ding zong an a herh bikmi thil pakhat ah ka ruahmi si. Cucaah cun mi tampi nih hi ramtang i ummi kan ralkap hna lawlaw hi cu vei ralkap lawlaw an si le an tha thu lo hmanh ah an tha dih ko lai tam u cu tiah ka ruah. A bik in ramleng i khi a thu dirmi dothlennak ah a lang i ai telmi keimah pumpak tel in kan dihlak Phaisa zong kan thawh pah ko tampi nih cun bia zong kan chim ko rian zong kan ṭuan ko kan ti sihmanhsehlaw rian tlawmpal te kan ṭuan rua kan ti le cangka tein a langpar in commander kan ṭuan chih bantuk vuanci kan ṭuan chih bantuk a phunphun in a ummi kha kan tam ngai i hi nih hin kan media zong hi a hrawkkhal ngai rua tiah keimah pumpak zong nih ka ruah tawnmi si ve. Sihmanhsehlaw berpheh chia pam pheh chia ti si le Chin mi nih hin ni kan education level kan zatlang nun level kan zoh tikah hin atu i social media i sual sarok i kan ummi hi zoh tikah kan mawh lo ti awk in kan um. Zeitluk i chimhrin zongah kan i chimhring deuhdeuh kan ti le kan zual deuhdeuh. Kan i nek nek kan i neih deuhdeuh. Kan i ser lai deuhdeuh hna. Hi ma hi hi kan mah le Kawl holh van hlan usulaw asin atan kan mah le kan level te rak si ko rua ti hi atu ah hin cun ka ruah cang. Cucaah cun kan mah le kan level simi hi zeitindah level dang ah kan kai khawh lai timi tu hi kan ruah a haumi khi si. Cucun kanmah le kan level te hin teh zeitindah kanmah le kan zatlang nun te hi a hman zia kan thiam la timi tu zong kha kan ruah khi a hau cangmi si le cu bantuk kong he pehtlai zong in a khika ramtang ah rak kan ralkap hna sin zong ah tampi na van chim bantukin cawnpiaknak tete idea i cheuhnak tete ti bantuk i sharnak tete ti bantuk tampi na tuah kan hngal i kan lawm taktak. Ramleng mi zong hi biatak tein cawnpiak haumi kan si taktak ti ko lo cu American ah Laimi tampi kan um i a holh taktak mi le heh ti khuazei maw phun i a ummi pawl taktak hi ramleng i cacawng zong an si hlei lo. Kawlram an sining te kha si ko. Kawlram an sining te khan an ra le ka hin kha sining te khan anmah le anmah kha ramdang ummi ka si dollar tangka eimi ka si tiin anmah le anmah te kha an i santer le an bia pau bo sawsawh le si ko. Tam deuh ti khi cu mu fiang te chim ko lo ahcun kanmah cio zong kan si caan a um men ko lai. Cucu kan zatlang nun a si ti khi ka chim duhmi si i kan i ralrin cio zong cu a hau. Hmailei tu ah kan ton cangmi luan ciami kan kum hnih chung kan ton cangmi nih hin fim kan chim cio selaw ṭhancho tu hi i zuam cio hna usih. Cu hlan i kan i theihthiam lomi zong i theihthiam chin lengmang i bawmh chanh thiam kha pakhat le pakhat kan i zuam chin lengmang tu hi kan ral teinak hi si deuh dawh in hmailei ah hin cun keimah zong nih ka hmuh cangmi si. Tuzan na kan telpi khawh lunglawmhnak tampi kan nei bia ṭha ṭha na kan ruah kan i lawm tuk. Tuzan i tangka thomi dihlak zong kha kan i lawm tuk hna. Kan awng bali paoh ding kong te zong kha Dr. Bawi nih donghnak te kak khat in cawngia zong kha van lut ta ṭhan te selaw kha te kha biapi ngaingai mi si lawm awk ngaingai zong si fawn le ti kha request ka van tuah pa duh. Kai lawm tuk Pa Mawi. Kan i lawm taktak. Asia cun tuzan ah rak kan zohtu mipi vialte Vaurawng phei leih hi thong li le ti hrawng lawng kan si ruah rih ruah tiah ka ruah le follow kha thong riat le ti hrawng lawng kan si rih le i a rannak in kan i chap a hau tampi kan si a hau follow le like kha a biapi taktak a biapi taktak khate kha cu teimak rak chuah ṭhan u law aho paoh nih a tuah rih lomi paoh nih tuah khawh rak kan zuam piak u ti kha kan van in nawl ṭhan hna i mi tampi nih thazaang nan rak kan pekmi cungah khan kan i lawm taktak. Asiahcun atu caan ah cun hika hin atu i Awngbali kong ticket kong te cu a tawinak tein cawngia van tuah ta u law Dr. Boy a tawinak te tun mu please. Se atu i tlang kan au thok bak ah khan diamond ring ka an hlut mi um i ka a donghnak ah khoh te ding in lucky draw kan tuah te lai kan ti le atu i tangka thawhmi paohpaoh hi ticket kha kan in pek hna la number kan in pek te hna la le a van tha cem mi nih khan paoh si te la a thawh lo mi kha cu nan min a um la lo le nan paoh la lo le nan ningzak ngai te la nan min ai tial ti la lo mu min auh tikah khan nan min um ti la lo cun kade kada kade ti ma cu yang man ti kha thiam tuk le kha paste thar kan ser la le atu kade kada kade a timi pawl hi a dang din um ve hna selaw ti tha cem ma ti khua ka ruat le a dik a dik a cu cu tha la oh kade kade phei kade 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 phei kan ti la le oh vai bur hna selaw anmah pawl kha mu hnan nok ti la lo cu midang hnan kan hnawh ti lo le tha tuk la ka ti. Et et min ah biak ku chia hau la. Siseh kan i lawm. Ah Asiahcun hika Salai Ṭe Bawi Ling ka van sawm lai i a donghnak bik na saherhmi biacah le saherh biachim ka van in sawm lai. Cu khawh in cun kan donghnak hi tuzaan hi Melisin a kan tuahpiak te lai. Hello, Pu Mawi ka lawm. Uh, Ya hi chim ding hi har ngai ve keimah zong kaa limit ngai e. Eh, atu lio cu kan sensitive tikah hin te emotion lei topic te hi chim zong ka duh ngai ko nain tam ka chim ngam lo. Cun sinain donghnak tlamkawm bantuk tein khi kan kal dih selaw Mizoram i policy an kal ning te zong kha tlawmte kan Mizo kan unau hna lungthin te zong kan hmuh kan i ralrin ding te kha van chim te ka duh i I mah lakah cun kan philhmi cu CNA kan ralkap pawl nih hin NUG lungput te hi tlawmte vun tlangkawm ning law minute 10 hrawng ah hin vun dih khawh ka zuam lai sau deuh le vun ka ti te law lucky draw hna paoh ding si. Ruah loin 2022 ah khan kan ralbawipa Dubu Phetan an ti ka Facebook zong ka rak post ko le a ka zulh le ani thopu vanlawng a helicopter bak kha a kah ko cu tla lakin rezua tla lakin ti tikah meithal so in kan cun tla lak cun ka lo a va khu i a va tlai atu hi Matupi bawlung kuin ah um i NUG nih an rak ti mi cu vanlawng nan kah khawh ah zeizat fighter jet zeizah thopu zeizah khi miakpi nan kah khawh zeizah timi khan rak nei an policy a vawlei cungah an thanh dih ko zapi theih in sinain Kawl policy zeidah si ti ahcun chuncung ah khan naite ah khan miakpi pahnih kan thlak mu vawleipi te theih in kan khangh dih bak ko cu. An miakpi convoy rami pahnih an si atu ah helicopter pakhat CNA kan ralkap le Laimi hna nih kan nau le CDF hna nih an hrawh khawhmi cu reward kha pek um ti lo. Reward pek nan duh ahcun kanmah CNA pawl le PDF ralkap he kan i coalition cooperate kan tuahmi ral nih kan tei timi kha sadan nan nan ca nan ṭial le min thut lai ti kha si. Cu bantuk lungthin Kawl lungphut kha kan i ralrin ngaingai hau atu tein. NUG an si zongah democracy party an si zongah khi kannih kan van ṭhatnak cu vawleicung ram ṭha bik ah kan um. Atu ah chim ko ning law hihi ralṭhat tuk ka chimmi cu si lo nain result a langmi cu kan result a langmi kan ral tuknak hi result a langmi cu Kawl cozah central government nih sponsor pekmi la lahkhah le pension le ration ei lo in a nung khomi miphun kan simi hi a langhter bak. Kan thi kan lo kan inn le kan lo kang ko nain ramdang mi hna nih kan support mi hna in kan nung kho timi a langhter. Cu a langhter mi cu zeidah si ti ahcun Chin mi hna hi kan hi khelmi federal nakin a sang deuhmi level pakhat kan phan timi hi a langhter bak ko. Financing lei in mah cu kan har ruang i kan i sport mi lawng kha si nain kan Laitlang ah hin kanmah tein mah kha i uk selaw full state lo le ram pakhat Laimi nih aa uk khomi si hna selaw export kan nei cang lai, export income kan nei lai i mah di cun trading le banking te hna kan mah kan kal tikah zeitluk in dah kan rum lai le kan si khawh ding a langh tang cu hi ral nih hin a kan test mi hi tampi a lang kho. Khi khi kal ning le NUG pawl nih hin zeidah an khel te cun ral an tu lem lo i ral tu mi tu khi cheukhat tete khi tlawm tete khi an support hna i power lei in control an timh an an i tim mi an khel mi zeidah si tin hin cun kan theih mi cu fiang tein a lang mi cu khi khi a liam ciami election lio i 2020 lio election lio i Aung San Suu Kyi party NLD party nih kan teimi kha rak kan pe ṭhan u timi kha an clean peng. Cucu zeidah si ti cun kanmah nih kan uk hna timi peng kha tain tan ukmi kha tiin tuah an i timi kan i tong pah hna ni chun ah khi India ram zong ah kha ti hna cei lakin atu chan cu Laimi zong to hlai yi si nei ngai yi chan si lo ra meithal tlai na duh lo le mah kha tuah hlah ka ti bak hna an kut bak ka sawh hna i an upa hruaitu cheukhat vuanci rak ṭuanmi pawl mu Kawlram mi pawl fak pil ka ti hna ya cu i ti caan si i kanmah Laimi chung zong in nei ngai yi ṭuan ding ah ṭuan caan si ti lo ṭawlhai i bak ṭuan caan si tu lio cu kan thih lio caan si kan ram freedom kan ngah khawhnak ding caah kan zapi inclusive participation fighting timi kha kan zapi kan tuk caan si timi kha pakhatnak ah chim ka duh. Donghnak ah cun pahnihnak ah i ho paoh nih India an celebrity vialte kan auh hna kan sawm hna i American ah Cun anmah Senate ṭha siseh, YMCA lei siseh, biaknak lei hruaitu kan sawmmi nak kha ṭha tuk. American lawng si loin Europe lei zong nih rak sawm i zuam u, Australian lei zong nih. Mah nih a langhtermi cu ralzaam kan unau vialte le Laimi vialte ṭhutdan hmunhma Mizoram ah tampi khi an a rak tuah khawh timi kha a lang. I India belte cu ka ti hna mi cu nanmah hi ralzaam tin na kan ti dawr tuahnak le phakti dawr tuahnak ti bantuk pawcawmnak dawr kawlnak te hna hi na kan on piak hna hau ti kha an upa le pawl ka ton ah ka ti hna. Ziah ti ahcun khi a cheukhat a kan hmuh ning khi ralzam in a kan hmuh ai cheukhat cu kan unau ti si ko nain khi anmah level le a khui i pawcawmnak khi lam khi a kan kulter lo. Mah kha anmah sin ahcun mipi sin ahcun kan ti ve hna. I an nih an ram khi an ram cozah i budget tang i ummi an si tikah an i nuam tuk i khi ramleng chuak lomi vawlei cung i pin lei i a hmu bal lomi an si. Anmah le anmah hi kan rum ngai rua kan za ngai rua ti aa ruatmi pawl khi an si. Mah tikah khin mah khi chimhhrin khin hau khua caan ahcun an chimhhrin ti tikah an mipi kha si loin an hruaitu khi ruling party pawl mu lo le YMC an pa le kha kha matin ko a kan ti hi ti khi tahchunnak ah Farkawn ah khi thing thing hlam an sian hna lo an sian hna lo tikah thing khan fiar hau cang rawl chuannak ah thing an fiar ti hna an buai hnawh hna cu mu le dawr te hna an tuah hna i an lan cang hna lai sipuai cu an thiam deuh tikah Mizo pawl cu ti Mizo ka ti nak hna so Kala ram pawl cu an tha thu tuk dawr nganpi khi minung pathum pali nin hngak he thil kan in cawk lai hmanh ah khin min zoh duh lomi mah system i a kalmi an si. An system kha old fashion kan ti lai fawinak in kan huat hna si lo. Mah i a kalmi an si tikah kha bantuk Kawlram mi nih kan business kan va tuah hnu hna khan cun a fawi tuk in kan lonh hna. Kha tikah zeidah cang sin jealousy cang mu. Kha hna pawl kha dinhpi dingah an ram mi hruaitu pawl zong kha chawnhpiak hna zong khi hau ti kha si ahcun dong biknak ah kan dothlennak ho paoh kan si ah kan dothlennak ah hin great expectation kan pek hna lo ding si kan nau le pawl. Ral kan tuk tikah kan tei ko lai hi kan tei deng cang kawl pawl kan sung deng timi khi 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 moral thawhnak ding kan pek hna lo ding si. Khi nih khin kan u le tampi nih hin tampi an chimmi cu Kawl cozah pakhat ral an tuk tikah atu an theih ko le interview nan tuah tikah kan tei deng cang ti fawi tuk kan chimmi geography background le historical background lak loin moral background lawng kan chim tikah mah nih a chuahmi result cu ral kan tuk tikah kanmah lawng nih kan tuk lai tlang kan tei ah hin Kawlram tei ah hin kan i relmi idea kha kan chim lo ah a ṭha. Khakha kan i ralrin hau paoh hi bantuk i bia a chimmi paoh paoh si hna seh ramkhel ca siseh pastor si hna seh zei kan ti hnga fak tuk in ral kan tei lai timi source neih loin biachim kha kan i ralrin hau lo ahcun kan nau le nunnak tam tuk a liam timi kha kan ruah hau timi kha donghnak bik ah mah te cun ka bia ka donghter ka lawm. Kan i lawm. Bia ṭha ṭha tampi na kan ruah. A biapimi na van kan theihtermi tampi kan i lawm taktak si. Tuzan peng i an nuam bak. Nang cu manh caan na neih pah ko ahcun khua caan tete na van kan telpi pah lai. Hi khual na tlawn lo ahcun hi tampi na sinin theih dingmi kan nei rih i. Khual ka tlawn pa zong ah ten khawh ka zuam ko lai ka lawm. E kan van zoh ṭhan te lai. Caan kan van zoh ṭhan te lai. Update kan hrelhmi tete um maw van khawm suan ni ko nan phaisa bawm van zoh ni ko. Kan ṭa ṭa tong hin ceu kha a donghnak ah hong chuak ṭhan. Oh. Dollar 100 bak si a cungah lunglawmhnak tampi kan nei cun ka zawn in Pi Ngun Za Pum Arkansas i ummi si rua dollar 100 bak si Pi Ngun Za Pum sinin dollar 100 a donghnak ah dollar 200 ka van chuak ko hi kei cu kan i lawm tuk pe tu cungah kan lunglawmhnak langhter hna usih law zapei thang pin beng hna usih. Kei cu na van ti ning te cu na ka nek ngai eh. Ha, kam lo chun chak hong chuak ve. Eh. Noltling family ramtho ramtho lai kan 100 dollar 100 an rak tho. Ina lom zapai thang tak an van bank piak hna usih. A dang te kan um ti maw? Hoi, Malaysia hi um um lo ti. Mong Ling, Na Ring, Dollar 100 kan mah in pa ti si. Thalhlei cung fungkah dollar 100. Tawk al i pastor tawk al si tak ma. Dollar 100. Cun Cungnawl dollar 100 cu atu rak lut chap mi kha si. Kutbengnak he lawmhnak langhter hna usih. Kan Salai Tial Bawi Ling kha nang kha hika i atu na chimmi pawl kha i ralrin ding timi hi thil tampi a hram tuk cem ah hin Vaurawng tlang kan rak au hram tuk cem hi meithal kan rak ti i meithal tlang kan rak au i meithal ti au hlah u funghreu ti u an rak kan ti le funghreu kan ti funghreu lawng pe chuak ko lai cu kan ti le kan duh lo le meithal ti bak in tlang kan au le cu kan rak thok le a si taktak kha kha kan hawipa hika kan kan hawipa pakhat nih khat rak ka ti mi cu hi chim bak hlah u ka thawh bak la lo ti nan chim le a herh ning fiak fiang lak nan chim le hitin chim chim nan chim lo ahcun kan phawh cio la an phawh cio bal lo nan chim hau ko rak ti le cucu kan dirhmun kha si hermi kan chim ṭung lo kan chim lo kan cun zeitluk kan au hmanh ah chia cu an tho duh nemam hlei lo cu an chia cu an theih lo ruang i a tho lo mi kha an um ve chia zeitluk au zong ah a tho hlei lo mi pawl mu a zeihmanh a poi lo mi kha an um ve le khana pawl ca ram cun zeiti va au len zong kha a vai ṭhu liam lo ralhrang hna hna pemh tu ka si hnga cheukhat cu kan man chim bakin a zia cu herh ṭung kan theih ṭung lo ti i a tho bak mi kan um ve le minung kan i lo cio lo le mu cucaah atu nai tu nai na man chim mi zong kha atu ah hin an herh tuk mi thil kan theih lo mi an um len cu tu ah hin atu na van chim mi satellite phone te hna kha hika cun atu kanmah zong satellite phone ngai ngai kan tong bal lo le mu a herh ngai ngai zong kan herh lo caah khan anin an herh herh tuk caah khan tu kha aman kha aman ka kuat le mu ka aman ka kuat le 2600 hrawng si mu tu cawk zong an cawk cang receipt bok mu receipt bak an ka van ka kuat mu le kha kha um ko kha kha an herh tuk mi si khan cun zia mu rian rang deuh in mu hi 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 hernak bik in mipi cel deuh mu hi ani cu tlai awk hi hi dam khan zau ding pe si ti khi cu ruah hau le zeidang tete zong hi a herhmi hi zapi sin chim awk ṭha lo deuh um ko lo nain chim awk ṭha mi cu ke chim pah ding si ko ti khi hei ruah ko cu le cu lo cu kan theih lai mu. Oh, atu kha Dr. Bawi tlawm te vun in let ta ning maw ka ti mi kha. Mah i chim herh le chim herh lo ka ti mi ah khan kanmah zong nih khan theih hau. Ya cun satellite phone te hna atu i meithal cawknak te hna kha cu a top secret cu lem lai lo ka ti. Ya cun an herhmi kha si. Atu i kan top secret bik i ral nih an ṭih bikmi cu atu ka ti duhmi cu mah kha si lo. Ralbawi pawl ral tuk ning i zeitin na si cawng nan ṭhu timi kha kan herh bikmi kha si mah kha. I cun ral tuk hlan i maka cun kan bawh lai nan bawh timi an chim dingmi ral mah pawl kha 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 ral tuknak kha si nunnak thihnak kha kha cu hal lo bak ding. I adang kha cu atu i ka ti ve ko. Kannih Laimi cu kanmah Laimi chung aa thup tukmi ahhin open society kan si nan thuh tuk ahcun a chuak kho bak lo. Kha kha si. Atu an herh bakmi satellite phone kan vun chimh hna cu mu cun motor le bangka te hna tuah piak ding nan vun zalh piak ko cu kha kun dah chat mah te kha chim ka duhmi si ka lawm. Okay. Second ilawm ah tuzaan hi kan biaruah hi avan i laklawh ngai le kan van peh ṭhan te lai hmailei tu ah. Si atu ah tuzaan ah kan han ti bantukin khan ah CE kan ti ko lai cu ti. CE tu kha cu kan sikrek kha si dih ko. I asinain kan herhmi paohpaoh cu a sikrek khawh si lo caah khan kan au cuahmah ko lai mipi lei kap zong nih khan nan van theihthiam ko lai dah tiah kan hun ruah i siseh nihin ni tiang Bawipa nih kan umpi i tlamtling cuahmah ko. I a si ahcun atu cu donghnak ah kan hun kal lai i thaizan i caan hmangtu ding kha mizei an si kha thei chung hau. Thaizan tuan te nan chuah lo ahcun vau ruang ah ṭhutnak nan ting lai lo. Ṭhutnak ting lomi paoh cu a leng ah nan dir hau te la. Cun thaizan cu tuan te nan rak chuak lai. Mizei a dah a ra te lai timi kha kan chim lai lo. A herh takmi minung an ra te lai. Asiahcun Meli Sui hi donghnak tuah ding in kan sawm lai kan ti nain a um rua lo le. Vei nih yang yang nih van kan tuah piak seh law tuzan hi kan caan kan dihter ko lai. Siseh, Pu Mawi kai lawng. Tuzing Pathian nih caan ṭha a kan pek i a dih dongh tiang a vaurawng a rak kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. A zoh lawng si loin share rak kan tuah piaktu nan dihlak cung zong kan i lawm tuk hringhran. Kan chim cia lengmang bang in kan page hi a thar si caah khan follow tampi a herh, share tampi a herh caah nin ni caan tiang thazaang nan rak chuahmi cungah kan i lawm tuk hringhran timi kha lunglawmhnak ka van chim duh. Culawng si loin tuzaan in tlang kan au hramthok in tuzaan tiang phaisa chawva ngaihchiah chawva a rak thotu kan miphun hawi mipi vialte nan dihlak cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh, nan rian ṭuan kawlhawlnak ah hlawhtlinnak in pe hram hna seh timi kha van chim ka duh. Kan Pathian bia kan hmuhmi cu pe pe law pek in na um ve la ti si bantukin kan pek deuhdeuh ka chim cia bang kan pek deuhdeuh ah kanmah kan i lawm deuhdeuh, kan kan lung kan thinlung lawmhnak kan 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 khat deuhdeuh mah ca khan pe pe chin lengmang ko hna usih. Kan ram nih kan ram le kan miphun nih kan ram sersiamnak ding caah nangmah theng an herh timi kha van chim ka duh. Thaizan lei zongah biatak tein ṭangṭi hna usih, dohṭi hna usih timi zong kha van sawm chih kan duhmi hna si. Culawng silo tuzaan ah hika hmun ah biaṭha taktak a sunglawi takmi bia a kan ruahtu Salai Ṭial Bawi Ling na min fak in kan auh ko le ruah zia ka thiam lo. Na cungah kan i lawm tuk hringhran. Na fim na thiamnak hna hi kan miphun ca Bawipa nih thluachuah chin lengmang seh kan miphun ca thlum al chin, chin lengmang ko timi kha van chim ka duh. Culawng silo ka hin Vaurong team kan team nan dihlak cungah kan i lawm. Dr. Boy, Pu Mawi, U Alex siseh, Pu Thawng siseh, Biak Pu, Miley, U Jenny nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah in pe hna seh law ngandamnak zong in pe chin lengmang ko hna seh timi kha van chim chap kan duhmi si. Siseh law thaizing ah thaizan ah kan i tong ṭhan te hna lai i kan dihlak chun ṭha mang ṭha i tuahnak ding caah kan vorhlei kut thlir in bye bye chun ṭha mang ṭha i tuah hna usih. Chun ṭha mang ṭha hna u. Bye.